Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma te. Nymrcif khawfni, yaerdawq nar sardawq-eu aryamq tiqpov par keuvlar-awr nae, yawqha navluf nae yamawr jawr mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Nymrcif khawfni, yaerdawq nar sardawq-eu aryamq dawqluf-eu haw laer dawqluf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf maqaer lawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar nuinoeq laer kur ma. Nymrcif khawf ngaq nae parya mawr jawr nga siq aqyuif aqnyir deuq de. Yawqjawr navluf aer saqlaq ma naeq mae pyawq nae yamawr mae laer gha laer khawf noeq deuq khawf jawr paq. Aerkhawfni, Miqyaer guiqlanq baqdanae mya aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae arlawq, nymrcif nar, lar-anr luf-eu deuq khawf jawr arlawq. Lar-anr nae tiqjeq maqbof nya nya nyir saqlaq ma-or laer aer deuq khawf jawr nar arlawq, tiq laer khawf toeqnaeq nya mae arlawq. Hawr nae nuima arbar laf, lafma laf laer khawfni diqnaeq laf nya mae de aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq nymrcif aqyuif aqnyir deuq jeq lawq. Yawqjawr navluf yaerdawq kawqnymr pawnae janr-eu laiqkanq yawqkhmq navluf-anr cantae cantae hawnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de. Awq, ngar par baq tiqpov yurlaeq de. Yawqjawr navluf arlawq laiq ngaq ha pyaeq-a yaerdawq kawqnymr pawnae laiq heu kharjanr ngae cantae nae hawnaeq laf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif khawfni arlawq, nymr laiq hawluf heu aqyuif aqnyir yawqha navluf arlawq tersar gaqlar mya laf maqgaq lar nya laf laer khawfni bof naeq laf yawq laer sharjeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae heunav maqtser muiqdav larni gharduq arlawq, aqyuif aqnyir nawqha aqjox-aer janrnar muiqdzaeq nga nyir saqlaq ma-anr aqjox janrnar khawfni heunav maqtser guiqlanq pyeuf mya laer khawfni aernaeq laf nya mae de aqyuif aqnyir deuq. Hawr nae nymrcif laiqkav hmq arlawq, ardanqbae lar ngae nae guiqlanq bishar caw mawf-eu deuq jawrnar khawfni bofnaeq laf nya mae laer khawfni aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-anr bisiq bigaq mawf-eu jeq khawf jav mya arlawq. Iqnan arjeq saqlaq ma burdawr-euq video yurdav taq khawfni yamawr paq arlawq. Teuq nuikhof arlawq ngaq siq bala-anr nae danqbae-awr ABS smr hawr-eu ABS kof teuq nuikhof lafkhoer ngaq siq bala nae danqbae nae pu khof ma laer aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr bigaq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawoer deuq maqjawr jir-eu deuq arlawq naqtaq-awr nae maqjawr jir deuq khawfni hageuf uqtaf yawshiq shiq laer jawrle-eu deuq khawfni hageuf ma de arlawq. Yawqghaq navluf-anr laqkhaq tiq caer parya mawr jir taef laer khawf noeqtmq ma arlawq. Hawr nae ABS oeq khawfni ngaq siq bala nae danqbae mae arlawq. ABS oeq jawrle mawf-eu deuq arlawq tiqbyan tiqlof arlawq ABS oeq nar tiqbyan tiqlof ya jawrle mae aqyuif aqnyir deuq gar yaerdawq kawqnymr jawr nae lawr. Jawrle mawf-eu deuq jawrnar khawfni saqlaq ma burdawr-anr khawfni naqgaq paw nae khawfni tov-awr nae narhaq nya mae arlawq. Ngaq siq bala nar jawrle mawf-eu deuq jawrnar khawfni ngaq siq bala-anr nae aqgeu ngae nan pan danqbae-awr aqgeu ngae nan danqbae nae aqkar sanqbof ya jawr-a laer khawf jav mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae jawrle mawf-eu deuq arlawq aerlef nya mae de laer bisiq bigaq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae nymrcif nar yaerdawq nar sardawq-eu aryamq arlawq. Nyiq sawq cif nar khawfni yaerdawq kawq tif aryamq arlawq. Nar jawrnan jawr oeq nan ngae mirnae khawfni Miqyaer ghoer mr yamq ghoe aryamq jav-awr nae jawrnan ngae nan nar khawfni naqliq 10 laf-awr nae 12 laf keuvni tiqkawv lof-aer car ja cawq-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq ghaq yurgeuf aryamq jav mae arlawq. Aryamq pyeuf mae hawr nae jawrnan nan uqcif paw nar khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq hawr-eu yaerbof jarjir jir aryamq khawf jav-awr jawrnan jir tiqnan nan nan-anr paw nar saqlaq jar dzaq-eu aryamq hawr-eu uqcif paw nar arlawq sheuqghae pardmq hawr nae heu-anr sharnoeq kar-eu laer laqkav heudeuq tiqjawr lafkhoer jav deuq paraer noeq nae jeq pyeuf ma arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae heu laqkav heudeuq aryamq khar tsaqlar ngae cantae cantae hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif arlawq aqyuif aqnyir deuq heugar pardmq hmq nar pardmq hmq nae tafler nar nymr-anr laqkav arlawq วันพฤหัส nan-anr paw aqnyir saqlaq ma maqler heu aqkar sanqbof garkawv nae tafler-awr nae aqyawf heudmq nae maeqnmq mae arlawq. Aerkhawfni aqyawf-euq laqkav nar heugar nae nar วันพฤหัส jawrnan jawr oeq nan ngae nan arlawq nan-anr paw maqpar ngeurni jawrnan ngae nan arlawq naqliq 6 mawr nae 7 mawr aqyawf aryamq caevpar-eu mae aqyuif aqnyir deuq heu nar beu bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqkar sanqbof jan nar jawrnan jawr oeq nan ngae nan naqliq 12 laf geuf-anr nae 12 laf geuf-anr nae 1 laf geuf-anr keuv maqpar ngeurni jawrnan ngae nan naqliq 6 laf-anr nae 7 laf-anr pyeuf-ir mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Tiqnya ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးနဲ့ ဆုံတွေ့ရတဲ့ အခွင့်ကိုပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့ ဒီညလည်း ကျွန်မ ဘာသာစကားနှစ်မျိုး ပြောမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာပြည်ကနေ ကြည့်တဲ့လူရော ဒီ Channel မှာရှိတဲ့လူတွေရော ဗမာစကားနားလည်တဲ့သူတွေ တော်တော်များများရှိတယ်ဆိုတော့လေနော်။ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ ရဲတခွန်ရုံးဘက်ကနေ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပေးပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီအစီအစဉ်မှာ ဒီထက်ကောင်းအောင် ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတဲ့ အကြံဉာဏ် ထပ်မှလည်းပေးပါ။ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုတာလည်း ပြောပေးတဲ့အရာအတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ကို အကြံဉာဏ်ပေးပါလို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများအားလုံးကိုပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ခွန်အားယူတဲ့အချိန်တိုင်းမှာ တစ်ခုမှတစ်ခု ဘုရားရှင်ရဲ့ ဖွင့်ပြခြင်း၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်ရဲ့ မစခြင်းအားဖြင့် ကျမတို့ နားမလည်ခဲ့တဲ့အရာကို ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ နားထောင်ခြင်းအားဖြင့်လည်း ဘုရားခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် နက်နဲသောအရာကို သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားက ရက်စက်ကို ဖွင့်ပြနေတာဖြစ်တဲ့အတွက် ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ကျမတို့ ဒီ live လွှင့်အစီအစဉ်ကို ကြည့်ရှုခြင်းအားဖြင့် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားက ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ဆက်လက်မှ ဖွင့်ပြပါစေဆိုမှ ကျမ ဆန္ဒပြုပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျမတို့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ အားပေးတဲ့ ပြောပေးတဲ့ ကြည့်ရှုပေးတဲ့သူ ရက်စက်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျမ ဒီစာအုပ်ကတော့ ဒီ အခါ ဟောင်ဂုအခါစာအုပ် ဖြစ်ပါတယ်နော်။ ဒီ ဗမာလိုပြောတတ်တဲ့ အခါလူမျိုးလည်း ဖြစ်တယ်ဆိုရင် ဒီအခါစာအုပ် ဒီထက်မက ရေးတတ်ချင်တယ် ပြောတတ်ချင်တယ်ဆိုရင် ဒီစာအုပ်ကို ဝယ်လို့ရပါတယ်လို့။ ဒီစာအုပ်က တန်ဖိုးက 140 ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီအခါ RH မှာ ရှိပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်နော်။ ရက်စက်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Aqkaq sanqbof parduq heu nar tiqdeuq tiq yar oeq caer-a de, aqyuif nyir deuq, yaerdawq nymr-anr yaerle nya mae aerlawq. Geufmawf deuq jawr nar khawfni, live heu kharjav ngae, parduq-eu duqduq geufmawf nya, aqnyir saqlaq ma-awr de laer khawfni, aernaeq naeq nya mae laer aqyuif nyir deuq-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif nar, yawqjawr yawqjav lof-aer arlawq, aqduimaf dawqcar narhaq-awr, sarkir kaq-eu garkawv narhaq ler ma arlawq. Heujir nar, nymrcif aqduimaf-anr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq biflar-eu saqlaq ma bawrdawq khawfni, aqyawf aryamq khawfni jav mae arlawq. Teumirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer car jaceuq hawr-eu sarkir kaq-eu narhaq ir kar-eu. Yesu, Yesu, yawshawr nae sharjawr dzae ya-eu-aq, Yesu, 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 kamq shir-awr nae ghofdaef lar-eu-aq, Yesu, nawr tsawrmyanr navmaqtser gharduq bya-eu pyeuf-awr, nawr saflar ngaq nuima gharduq ircuf pyeuf-awr nae, nawr dawqtawv ngaq kuiqdawq gharduq siqkmq pyeuf mae. Yeqsur ngar nawq gaq, nawq ngar gaq. Yesu, Yesu, kamq shir-awr nae ghofdaef lar-eu-aq, Yesu, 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 yawshawr nae sharjawr dzae ya-eu-aq, Yesu, nawr tsawrmyanr navmaqtser gharduq bya-eu pyeuf-awr, nawr saflar ngaq nuima gharduq ircuf pyeuf-awr nae, Nawr dawqdzawr ngaq guiqdov gharduq shirkhmq pyeuf mae. Yeqsur ngar nawq gaq, nawq ngar gaq, nawr tsawrmyanr ngaq maeqluf gharduq byav-eu pyeuf-awr, nawr saflar ngaq nuima gharduq ircuf pyeuf nae, nawr dawqdzawr ngaq guiqdov gharduq shirkhmq pyeuf mae. Yeqsur ngar nawq gaq, nawq ngar gaq, Yeqsur ngar nawq gaq, nawq ngar gaq, Yeqsur ngar nawq gaq, nawq ngar gaq. Yeqsur, Yeqsur, Yeqsur. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibawq lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le lawr. Iqnan mawr-eu zaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf binaeq lar. Iqnan mawr-eu zaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf binaeq lar. Aqcawq ngamaf uvbanq lar banq lar-eu, iqbax ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf iqbax khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf taqbi lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf bi dzeur-ir lar. Uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf uqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf uqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Dawqtawvluf uqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Aqmeq. Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Arpaq laer kur-awr nae, arjeuq arca nar khawf Ghoeqyuiv arlawr. Ngar iqnan Miqyaer nae ngaq-anr kur-awr nae yaerbof jawrle garkawv nae sarkir kamq lar ma arlawr. Dzeurlaf ngae ngar khawfni yaqguq nuideuq hawr nuideuq taf-aer ngar khawfni maqbeugar arlawr. Pyurshuir pov beujer ngar yawduima laejae arlawr. Pyurshuir pov ngae tiqjawr ngaq-anr baenae laqkhaq caer-awr nae nuisar of-eu teu ngaq-euq daefzir khoertav maqjav arlawr. Ngar pyurshuir ngaeq-aer laejae ngaeq-aer laejae-aer pov nar, laqkhaq caer jeq khawf byov-ir-a arlawr. Nar jawrjawr ir nar, ngaq-anr baenae tersar tiqsar yawqjawr navluf gaqlar, yaerbof jawrle laer gaq-eu yaerbof jawr-awq laer tersar tersar ngaq-euq maeqnan caw tae ghardur arlawr. Khoernav maqtser, ngaq-euq duq lafkhoer baenae tersar tersar yawqjawr navluf manr-awr nae bi gaqnaeq laf ghardur arlawr. Nar ngar maqjawr taeq coer ni ngar noeqtsaev-awr nae ngar yaerbof jawrle ma arlawr. Yaerbof jawrle ngae tiqjawr ngaq-anr baenae laqkhaq-awq caer nya lar, nuisar of-eu jeq khawfni ya arlawr. Khoernav maqtser-aq yawqjir baenae gaq jeq khawfni ngaq-anr baenae bifnaeq nya lar nya. Tiqmirnae ghaq bifmawf-eu jeq-aq, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf Miqyaer uvlanr-awr nae aqyawf-euq nuima tsaq-awr dawr jeq baenae jeqhu pov laer nuijeq dawqtawvluf aqyawf bifnaeq ma laer aertaq-euq mae arlawr. Tiqmirnae Miqyaer uvlanr jeq baenae jeqhu pov-awq de. Yaerbof jawrle-awq laer khawfni kurcawq ma. Guiqlanq huiqma. Yawmuiq mya. Aqyuif nyir deuq arlawq, uqshoe narhaq-eu dawqcar arlawq, Yeqsur tsawrmyanr arnavni huiq-awr, aqdui ha daefzir arnavni Yeqsur tsawrmyanr kur ghae nar, yawqha-euq daefzir saq-eu yawqjeq jeq keuvni khawfni Yeqsur tsawrmyanr baqdanae yabuq ir-euq lawr. Nar guiqlanq shardawq arlawq nyiq bymr tiqbymr nar, Yeqsur nae maeqnaeq laf guiqlanq shardawq heu arnavni baoq huiq-awr nae, tiqghaq lar nar, guiqlanq shardawq heu maqhaw ni-awq tiqjawr-ir maqgui nya nya aer deuq jawr nar khawfni, dawqcar heu bymr, dawqcar tiqdeuq nar dawqcar nae noeqtaq nya nga. Teumirnae nawr dawqcar heu bymr car nya nar, guiqlanq shardawq heu tiqpov taef car nya lar mae aqyuif nyir deuq. Teumirnae dawqcar heu nyiq bymr yawduir ma muiq dawqcar pyeuf mae arlawq. Hawr nae aqli arpaq arlawq, sarkir uqshoe sarkir khoer nar aqli arpaq yaerdawq kawqnymr jawr nae yaerbof jawrluf-eu yaf pyeuf mae arlawq. Aqyawf nar cuiv nan khof bi saq-anr davler mae aqyuif nyir deuq. Aqyawf daefzir yaerdawq kawqnymr-anr yaerbof aqjox jawrle nga nar, aqyawf tersar tiqsar yawjawr navluf kur-a jeq. Arsaq saqlar ngae aqyawf siqlar ngae Miqyaer tersar luf hawr nya laer nga. Aqyawf teumirnae noeqtsaev-awr nae yaerbof jawrle ngae tiqjawr, aqyawf daefzir guiqlanq pyeuf-awr nae, aqyawf daefzir daefpov daefpar gar ngaq ha maqkhawf yamawr ma arlawq. Teumirnae laqkhaq caer mya. Teumirnae nymrcif hawnuf gar aqda ma maqaer, yaqguq yaqdeuq maqaer arlawq. Yaerbof bijawr le mawf deuq jawr nar, bijawr le-awq laer kurcawq ma de. Hawr nae yaqguq deuq khawfni tersar tiqsar gaqlar nmr dur nya heu-aq laer, maqdur mardur ghae nya aqjeq tersar maqya ghae nar-awq ni, nawr yawqpar guiqlanq shar haw-awr nae maqsiq duq nar-awq ni oe-awq de. Arsaq saqlaer ngae siqduq lar mae arlawq. Tsawrhaq tersar nga nar Miqyaer-euq tersar aermawf-eu jeq-aq, nymrcif yagaq-euq aqli arpaq sarkir khawfni, yawduir ma aqyawf daefzir daefpov daefpar-eu laer ngaq ha maqkhawf yamawr lof-aer iqnan nymrcif hawnuf aqyuif nyir yaqguq yaqdeuq maqaer, yagaq-awr nae yawqha daefzir khawf tov lof pyeuf nmr tsawrhaq jawr nar khawfni, yaerbof jawrle-awq laer kurcawq ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr kurcawq ma de. Nymrcif nar arlawq, ghaq bifnaeq laf saqlaqma burdawq khawfni larkeuv dzeur mae arlawq. Duqtaq ma saqlaqma-awr de. Nganyaf nar, yaerdawq kawqnymr jawr nae gar mrcawq pyeuf-awr, ghoer cawq jir ngeur ma arlawq. Tiqkawv ma yaerdawq kawqnymr jawr nae gar mr laf 8 khof, aqyawf khawfni 8 khof byan, ngar khawfni 8 khof byan-anr maqde gar yaerdawq kawqnymr armyaq gar nar armyaq ngar nyaf khoer navni, yaerdawq kawqnymr myaqmyaq tiqpav yaqguq yaq taer nawqha yamawr paq aer-awq ni tsawrmawf jir jawr ma laer aermawf jeq pyeuf ma lawr. Aerkhawfni aqyawf nya maqmawf-ir tiqjeq-aer ni, aermawf-eu jeq-aq arkhof yaqguq yaq taf-aer nar-eu huiqdzaeq nga lawr aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni gar nae mawf dzaeq nga lawr aermawf ghae aerkhawfni, yawqha yawqha nmr-aq maqmawf irsiq laer nmr ngaq ha noeq-aq nga ha, aqyawf khawf aqli tiq ghaq jawr ngar khawf buir tiq ghaq jawr ma arlawq. Tiqkawv lof durler ghawqmya jav nga nya, miqcoeq miqma khawf durler arlawq. Yaq khawf tiq ghaq tiq ghaq jawr taef ma. Arjeq khaqjir-a khawf maqjawr lawq. Aerkhawfni heu aqni nyir nyir mirngae maqngeur. Aerkhawfni aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf nya. Nganyaf-eu daefzir haw-awr nae ghaq bi yurgeuf mawf-eu tiqjeq-aq arlawq, miqcoeq miqma nga laer yaq tiq ghaq jur tmq saef-aer noeq nga nae aerkhawfni Miqyaer hawsav-awr Miqyaer cawba mirnae, iqnan keuvni aqgeu jeq lof nar heu aqgeu jeq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae arlawq. Teumirnae ghaq bifmawf nya. Nymrcif murjur jur lar gar tafler-awr nae aqyawf ghaq bifnaeq lar mae lawq. Aqyuif nyir deuq nymrcif arlawq, nganyaf nae yamawr jir-awr nyiq shawq cif khawf nganyaf nae par yamawr jir-a de. Teumirnae รายการ kharjanr ngae or saqlaqma bur deuq myavpyawq ngae nar saqma niq niq myavpyawq taer yamawr mae or-e laer noeq deuq khawf jawr paq. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq baqdanae yamawr jir nga aqyuif nyir deuq de. Teumirnae arlawq, Aqyawf ghaq bif gar maqle-anr siq khoer nymrcif hawnmr aqyuif aqnyir deuq arlawq comment tiqpov haw-ir ma. Ardanqbae nae haw ma. Nymrcif nar 50 ghaq jaev hawnmr nga de. Laf maqlar-anr deuq jawr nar lar-anr laer kurcawq ma de aqyuif aqnyir deuq. Nymrcif cantae nae haw naeqlaf yawqha navluf khawf guiqlanq heu ma lawq. Heu nar maqdawq nae boftaq nga. Ngar maqdawq nae kuiq ma de pyar ken ir-eu ပုံတော်ထင်ရှားသောသူ ဖြစ်ပါစေ de. Aermawf jeq Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu tsawrhaq bipyeuf luf bipyeuf lawq de laer naeqlaf nga lawq. ဘုရားသခင် သာ၍ အသုံးပြုသော လူငယ်များ ဖြစ်ပါစေ. Miqyaer heu navmaqtser yawq tsawrhaq pyeufluf laer naeqlaf nga arlawq. Guiqlanq huiqma de. Maqdawq nae bof naeqlaf khawf guiqlanq huiqma. Heugar nar guiqlanq, guiqlanq sharcaw nae de, jale, guiqlanq sharcaw nae de, Miqyaer, Miqyaer sheuqghae-eu mirnae laq, mirnae ngeur jeq nga. Maqsiq. Awq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf de laer aer nga arlawq. Heu aqsur nga nar, saqlaq artuq yaer byan-anr lawq ba heujeq nawq-anr paq maqkhaq pov paqkhaeq mr gawr bae lawr. Gawr bae jawr-eu saqlaq artuq nga lawr. Saqlaq-awr arlawq Miqyaer aqtiqkawv lof-aer sharcaw taef aqduimaf lawr arlawq. Nar lafma lor nuima lor ghawqmya ghaq arlawq. Tiq tiq nyiq nyiq nar, อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ ใจยังวัยรุ่นครับอาจารย์ ใช่ครับ ใจยังวัยรุ่น สวัสดีค่ะ jeq arlawq. ราชพันธ์ jir hawluf ngar de arlawq, ardov tsaq jir ni hawluf nga arlawq. คุยได้สนุกไม่ง่วงเลยครับ yawf tiq ghaq nga de arlawq, นนท์ laer arlawq. Nar พูดเก่งมากค่ะ น้องฝนเนาะ Nar ghawqmya ghaq arlawq, haeq irbov awq khawf nya, irbov awq larkeuv nga lawr arlawq. Tiqkawv lof jawr ma de, jawr ma de, ir-awr arlawq. Nar หนูน้อยเด็กอาข่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. 66-aq, guiqlanq huiqma de. Lar-anr deuq jawr lar-anr de nymrcif nar hae, tsawrmawq nga laer aermawf aer nga laer uqshoe aer hmq-anr dawq yawduir ma ya วัยรุ่น ใจนี่ วัยรุ่นจริงๆ นะคะ Teumirnae arlawq, laqkhaq caer mya heugar nae nar arlawq, yaerbof yaerdawr ghoe-anr nae ghaq bif gar le-anr ma. Teumirnae saqlaq ma bawdawq-anr bae aqyawf-anr bae aryamq anaeq ma de. Guiqlanq huiqma de saqlaq ma-awr arlawq, nawr ngaq naeq-aer jawr ma laq maqngeur nar lafnyir irka ma laq. Yawgeuf le, awq irka ma jeq yawnyir deuq arlawq, tov nar ngar taef-aer yanuir nga lawr laer yawtsoeq tsof laer arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq saqlaq ma ni ni-anr, yawqnov par ja sawr taef-aer nya nyiq-aq. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqhaeq mawr-ir tiqjeq laer lawr, พิธีกร tiqpov geuf, maeq-eu ghaq tiqpov geuf, dawqcar sheuqghae ghaq tiqpov geuf laer ghae-euq ya janr mya lawr arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or laq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar, ngaq nae garkawv uqdzan laeqhmq taq-euq arlawq, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf lar-euq garkawv uqdzan nar, murjur jurlar-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya paq nga laer aqyuif aqnyir deuq, murjur jurlar-eu jeq-anr ghaqler-eu taq-aer pawnae nar, เอาชนะสิ่งที่ล่อลวง เอาชนะสิ่งล่อลวงได้อย่างไร Murjur jurlar-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler-eu arlawq. Murjur jurlar-eu jeq laer ngae aqyuif aqnyir deuq-anr aqjox noeqmawr-a nya. Aqgeu jeq aqbar noeqmawr lar nya arlawq. Yawawq laer nymrcif lawr nymq-mr 60 ghaq dzae ngaq-anr hawluf nga de aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf-anr murjur jurlar jeq nya. Heu arlawq น้ำพริก lawr สารพี พริกยั่วๆ นะคะ Nar อันนี้เป็นลูกบ๊วยเนาะ นี่ดูหน้ากล้อง เป็นหน้าบ๊วย arsiq nga arlawq. Nawmaf ngar dzaq ngae de, duqha maqdov deuq-a, ngar murjur maqjur, murjur jur maqnya ghae nga arlawq. Aerkhawf nae duqha dov deuq-aq, murjur jur-eu nya ghae mae le aqyuif aqnyir deuq. Caer muiq lar. Aqjox nya aqyuif aqnyir deuq. Duqha dovle-aer maqngeur nya-or. Murjur jurlar jeq nar aqduimaf yamawr ngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima อารมณ์ร่วม or, heulof ghae paq nga, heulof ghae paq nga or-e laer lawr, nymq-mr ngar bo-aer siqdzaq yamawr nae, nawmaf jir janr nae dzaq-aer paq lawr. Janr nae dzaq-aer aqyuif aqnyir deuq วิตามินซี yaw-anr nga arlawq, nymq-mr kaq-anr โควิด nar mirnae lawr. Arlawq haeq garkawv-anr le ur ma arlawq. Murjur jurlar-eu jeq laer aer ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq-anr aqjeq jeq noeqmawr lar maqsiq lawr. Murjur jurlar-eu jeq-anr deuv ghaq-eu arlawq. Nymrcif nar 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 arlawq, marmar-aer nar yaerbof heudeuv taef maqngeur-a. Ghawqmya deuv-anr mae arlawq, nymq-mr aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaw davlef taef arlawq. Nymrcif ngar haqgar pardmq heudmq nae yurlaf ma arlawq, yaerdawq khawf-eu tif dawqmaeq maeq-eu sanqbof mawrkawr arlawq, saqlaq lof arjeq nae janrtaq-euq arlawq, yawnymr nymr laer ghovshaw larni gharduq janrtaq nga arlawq. Jawrnan ngae nan khawf nae-aq, heugar nae yur nae maeq ma arlawq. Aer-awq, jawrnan ngae nan nar, deuvma 7-anr nae lawr, dzawdeuv 7-anr nae maeq le arlawq. Nymrcif nar, deuvma 37-anr nae ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Saqlaq lof arjeq nae bof-eu arlawq, guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr yawnymr nymr laer ghae-eu, aqduimaf guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr yawmuiq muiq laer tsaqler ni gharduq laer yaerbof ardeuv jir-anr aer geufmawf-eu ngeur nar, pardmq hmq, pardmq gar mawrlar-eu hmq lawr, aqduimaf mawrlar-eu hmq, yawduir ma-aer muiq nya arlawq, ตอบโจทย์ laer nga lawr, aqduimaf bae lawr arlawq. Yawjeq majeq garkawv uqdzan lof taqtaq gar nae aqduimaf jovlar tsaq paq nga heu laer maqsiq nya ngeur nar, haeq gar arlawq, pardmq heudmq zawr ma-aer muiq mir-a de arlawq, aqyuif nyir deuq. Mawrjur jurlar-eu jeq-anr deuv ghaq-eu laer aertaq nga arlawq. Tiqkawv lof-aer aqduimaf heujeq ghaq yurgeuf kar-eu arlawq, heugar nae maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma, aqyuif nyir deuq. Ghawqshaq yawr ma-aer gaq-eu Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nymrcif zawr muiq-eu aryamq, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu aryamq-anr ngamaf parya dzoerlar-awr nae tiqkawv lof-aer nawq-euq yaerbof yaerdawq yur-awr yadzaq sawrlar-euq Miqyaer-or, yaerbof yaerdawq heu baqdanae ngamaf-euq nuima-anr ghaq za-awr, ngamaf-euq daefzir murjur jurlar-eu jeq-anr deuv ghaq nyani nawr maeqnaeq laf lawr siq. Haeq yawqjeq navluf-eu khoertav ngar maqaer, irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr maqaer, tiqkawv lof-aer nawq-eu ghaq yurgeuf-awr nae, laqkhaq tiq caer nawq-eu lafkhoer daef davlef nyani khawf nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf, nawr zmq naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Aqnyir deuq irtawf ma. Arbar nyiq bar yurlaf-iq arlawq, tiq bar nar, ardanq bae sanqbof-anr aqduimaf mawrlar-eu Miqyaer-euq bae mir bae bae ghaq nar, tsawrhaq ardanq bae guv coq-ir-euq arlawq, murjur jurlar-eu jeq. Arlawq, murjur jurlar-eu. Tiq hmq nar beu erwa arlawr nae bijur-euq gar lawr, murjur jurlar-eu lawr. Arlawq, murjur jurlar-eu khoer-aq, aqjeq mirnae jurlar nga nar, maerjuir bijuir-eu gharduq, maerjuir juir-eu ghaq nar beu mrbanq-eu gar ir-anr mir-a lawr. Arlawq, aqduimaf heujeq dawqdzmq dawqtaef lof-aer lof-ir nar, murjur jurlar-eu jeq jav nar beu maerjuir juirlar mir-a lawr. Maerjuir juirlar nar haeq, ir ghae shawq mir-a shawq nga nae aer lof-aer, bo-ir arsiq laef-aer nae bidzaq lof-aer, or, saqlaq ma dzaq yawkuir lar paq nga aqduimaf duqkhaq dov mir-a lawr, aer ngar jirjanr dzaq-aer ma laer ir mir-a lawr. Arlawq, aqyuif nyir deuq-aq heulof-aer durni, arlawr nae erbav-anr sheuq-awr nae haeq gar hawsher haeq lof hawsher laer naeq nar, narhaq yagaq yamawr lof-aer, ur ngeur ngeur ngar ha laer, duqkhaq uir laer myawf-anr myawf-aer mrlaeq-euq lof-aer, murjur jurlar-eu jeq-anr erbav maqghaqler-euq mirnae coq-ir-euq tiqjeq. Nar nyiq bar tiq bar nar arlawq heu-aq, นิทาน pyeuf nga arlawq, Snow White laer nga shawq nar Snow White arlawq, heujeq maermov nae-euq apple narsiq-anr ya pir taf bawr nae lawr, aqyawf-anr lavsaef-eu laer, heujeq bidzaq-ar nae lawr, aqyuif nyir deuq arlawq bidzaq-ar nae-euq heujeq lawr murjur jur-euq lawr, aqyawf jir ni tawvler nga lawr, apple narsiq-anr bae tawvler-euq arlawq, heu heu. Aqyuif nyir deuq ghawqmya dzerdzaq ghawqmya ghaq-eu lafkhoer lawr, nawq-anr murjur jurlar-eu aqjeq nya. Nawq-anr murjur jurlar-eu aqjeq nya. Tiqghaq navnav gharduq nar lo, tiqghaq navnav gharduq nar lo keu, ghawqmya ghaq-eu gharduq nar naqgaq. Arlawq, naqgaq มือถือ heu ngaq nae teugar arbar janr taq-euq teu arlawq. มือถือ gar nae ghawqmya le ghae-eu jav de. Nawmaf yawlanr lanr laer yawtir tir laer ghae gar haw-aq, armyav pov mqjav myaq nar khoer hmq poeqdzaeq-eu ghae mae. Aqjeq mirnae, darbof daeq-eu haeq nymq mr ngaq-anr sum taq ngaq lawr, กล้อง lawr lawr ngaq-euq nuilae aqgar laer-eu aqjox jox ghae nga, har ngeur mawrlar jir nga. Nar กล้อง teu yawcaev navluf laer laer lawr, pav ircuf laer jav ka lef gar nae tiqjav tiqjav laer tser nyani ardawq caw lar lar yaf laer nga, ngaeq-aer lar yaf nar ngaeq-aer poeq nga. Arlawq, maerjuir juir lar nga nar, aqduimaf khoer murjur jurlar baqda mirnae lawr, aqyuif nyir deuq. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu gharduq murjur jurlar-eu jeq aqjeq le. Tiqdeuq nar nar lo aer ma lawr, รถสปอร์ต รถอะไร ngaq nmr lo maqtae nya mir-aer, teunav nar maqngeur nya lawr, รถคิว jeq-awr can nya ma laer noeq mir-aer, khawf ghawqmya ghaq gharduq คนที่เล่นรถ aq nawr siqnya nga khoer, aqgeu jeq nar muiq-awr aqjox ghae nar สเปค aqjox ghae-a laer lawr, arlawq nar lo keu maqaer lawr, aqgeu kanr yeuq ghae nar, taf-ir naeq taf-ir naeq laer manrlar, shirshaw shirshaw laer manrlar laer maqsiq siq lawr, daef-ir daef-ir laer shir shir laer lawr, heulof siqnya nga. Arlawq, murjur jurlar-eu jeq aqyawf ghaq-anr aqyawf maqdur le arlawq. Tiqghaq navnav gharduq-aq pyur, pyur zani gharduq aqjeq awqjanr. Arlawq, pyur zani gharduq aqjeq awqjanr, smrkhoeq tsawrjoe, maqmuiq maqjaq-eu jeq gaf gaf-eu lof-aer jeq lof heulof khawf janr deuq khawf jawr. Arlawq, pyur nae murjur bijur-euq arlawq. Heujeq janr nar heumyavni, heujeq janr nar heumyavni de laer lawr. Tiqghaq navnav gharduq nar, aqli deuq aqbur jur, aqbur deuq aqli-anr jur laer lawr. Murjur jur-eu jeq. Heughaq yawcav nga le, heughaq yawmuiq nga le, yawqha yaqhaq jawr taq, yawqha miqzaq jawr taq, nuikhanr maqshir ni lawr. Irkanr lafkhoer jawr nar, muiq-eu khaqdzerzaq, lafnyir paw dov-aer nar miqzaq mawf baw laer laq. Heulof khawf jav mae lawr arlawq. Aer-awq nymrcif gar khawf lof deuq nar tiq ghaq maqngeur-a tov lof-aer arlawq. Heughaq yawjeq majeq yurlaf-eu taef le arlawq. Nawq-eu gharduq aqgeu jeq nya, nawq-anr murjur jurlar-eu jeq pyeuf-eu aqgeu jeq nya. Sharnoeq kar-eu aqyuif nyir deuq, ngaq gharduq nar tiqbyan tiqlof-aer nya ma dzaq-eu jeq. Dzaq-eu jeq mawr nar maqdzaq ni, maqghae nya nya arlawq. Myawq dzaq-ir paq-aer ghae mir-a. Aqmyanluf dzaq nya. Nymq-mr โควิด nar ghaq nae ngar jaeq-ur dzaq-eu kuir laer nya aqyuif nyir deuq arlawq. Dzaq-eu jeq ngaq gharduq-aq yawma murjur jur jeq pyeuf nya de arlawq aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ngar jir yanr ma har ngeur jeq maqdzaq arlawq. Dzaq-awr nae gardanr tsoeq-eu jeq aqjeq nga laer tser tser dzaq ma arlawq. Ok, teumirnae heugar yaerbof lafkhoer khawf nae aertaq nga arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 lafkhoer arlawq, heughaq ghaqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr arlawq, aqyawf saqlaq geuf-awr Miqyaer gar mrluf ngae, aernoeq naeq-eu dawq pyeuf-awr arlawq, aqyawf aqjox jov-aer aqjox jov yaghae-eu har ngeur jeq ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Nawr zaqguq-eu nuikhanr jav-eu jeq-anr gar jawrjawr-awq jeq. Khoerngae yamq-anr Tivmorseq zaqguq pyeuf-eu baqda mirnae lawr aqyuif nyir deuq. Shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tsaq-awr dawr-eu jeq, jan-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq heudeuq-anr laejae-awq jeq. Danqbaelar naeq-aer nawr zaqguq-eu nuikhanr jav-eu jeq-anr gar jawrjawr-awq laer aertaq. Gar jawrjawr-awq laer nar gar jav nga laer sharpov sharpov-aer hawgawr aer mqpaq ngeur-a nae, jav jer laer naq yagaq-eu taef khawf ni-a laer gar jawrjawr. Arlawq, gar jawrjawr, gar jawrjawr-awq laer aertaq nga nar, shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq naeq-aer, shawrjaev ni ghae nuima anr-eu Yeqsur Kali-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq naeq-aer, tsaq-awr dawr-eu jeq, jan-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq heudeuq-anr laejae-awq laer aertaq nga. Tsaq-awr dawr-eu jeq le ya laejae-eu tif, tsaq-awr dawr-eu jeq, nyiq, jan-eu jeq, smr, gaq-eu jeq, oe, arlawq, tsaqler dzoerler-eu jeq heudeuq-anr laejae-awq laer aernaeq taq nga. Arlawq, aqduimaf jir ni lawr. Arlawq, aqduimaf jir ni aqgeu jeq-anr yayan nya uqshoe ngar aer maqlawr, aqdui ha-anr murjur jurlar-eu jeq aqgeu jeq nya laer arlawq, aqjox-aer yanr nya paq nga laer lawr. Nar, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 lafkhoer laer aertaq nga arlawq, nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. Buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq khoer aqjeq nga nar Yeqsur Kali. Khoer aqjeq nga nar Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq. ข้อแม้อย่างเดียว ข้อแม้ laer aer mir-a lawr. Arlawq, aqduimaf nuima pan-awr yawmuiq-aer narhaq-awr, uqshoe aer-eu lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr ghaq bif-euq lof-aer, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr ghaq bif mir-a lawr. Heudeuq-anr laejae-awq laer aer khoer, arlawq, tsaq-awr dawr-eu jeq, jan-eu jeq, gaq-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq haeq heu lafkhoer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heudeuq tiqbyan tiqlof maeqtaq nga arlawq. Teumirnae aqduimaf maqdaq coer-eu shaq-eu zanq-eu jeq aqduimaf-anr maqbi keuvle-a. Arlawq, aqduimaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq Miqyaer aqduimaf-anr maqbi keuvle-a. Arlawq, par keuvle ngae tiqjawr aqduimaf jovjanr paq nga. Jovjanr paq nga. Murjur jurlar ngae, arlawq, murjur jur-eu jeq keuvle ngae murjur jurlar gar aqjox-aer ghaqler-awr buq-ir nya-eu, aqjox-aer ghaqler-awr buq-ir nya-eu jeq la. Arlawq, saqlaq lof-aer jeq yawnymr nymr laer oeq kawv byanni aertaq arlawq, nar yaerbof ardeuv jir ghawqmyani dawv-anr taq aerkhawf ni-a nymrcif ngar ghovshaw-awr nae lawr, aqyuif nyir deuq, ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq ghovshaw-awr ngar ghaq zalar-eu jeq yur-awr nae aqduimaf-anr maeqnya ni gharduq yawnymr nymr laer arlawq ghawqmya kawv maqngeur. Tiqkawv tiqkawv lof nyiq kawv lof laer heulof yur nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar aqduimaf guiqlanq kar-aer nya mae. Arlawq, jov jov nga laer lawr arlawq. Murjur jurlar-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler-awr buq-ir nya-eu la laer aer ngae tiqjawr tif. Murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur, arlawq, murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-awq jeq. Murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-awq. Uqshoe 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 lafkhoer gawr-eu khof ler nar, ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-anr laer aertaq, nawr zaqguq-eu nuima-anr yanr laer. Yayanr jeq khoer-aq zaqguq nuima mir-a lawr. Yanr-aer khoer-aq, nuikhanr nuilov-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr murjur jurlar jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr, arlawq, noeqtsov taq-awq laer. Arlawq, heugar aertaq-euq murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur-eu, yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-awq jeq. Arlawq, aqyuif nyir deuq, arbar heu nyiq bar arlawq, heu-aq ngaq-euq daefzir-anr nae lawr. Nganyaf mayaq lawr, uqshoe saqlaq mani ni aer mae lawr. Nganyaf nyiq ghaq nar heujeq le laer arlawq. aqjox-aer paq nga, แม่เลี้ยงเดี่ยว lawr, arlawr heu le laer aer mir-a lawr lawr, ไม่ได้โฆษณาเรื่องแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ aerkhawf ni-a, zaq yawqha tiq ghaq taef-aer cu luf mirnae lawr, aqjox jov ghae-eu naeq-aer zaq teu aqjox jov ghae อารมณ์ nga laer bimawr ni gharduq arlawr, ngaqli jir ni aqyawf-anr bae lawr, ไดโนเสาร์ teu garkawv siqlar mawrlar nga lawr, miqdzaq bawdov bawdov-aer lawr, aqduimaf bae mawrlar nga lawr. Teu aqyawf-eu gharduq aqyawf tirma-aer murjur jur jeq pyeuf-a. Big C gar ha ir ngae aqgeu coer-anr jav-a laer siqnya, ไดโนเสาร์ Godzilla haqngeur teu lawr, arlawr siqnya. Tiqnan keuvlar ngae gawrsheuq-eu nae ir ngae tiqjawr, heugar ir le laer aer la. Aer-awq ni Big C gar maqanr khoer aqli aqjeq jeq zeur nya laer toflov taq le arlawr, aqyawf naeq-aer lawr bae ter ja sawr taq le aqli-awr nawr, heumyav jeq heumyav jeq yur nya taef-a de laer ja sawr taq-iq. Nar le anr-eu tiqjawr tiqdawr le mae, baf beuv tsov taq nae khoer mum jav gar lawr, mum ไดโนเสาร์ mum Godzilla jav gar gawr le-awr, gawr nuir taq nae, haw mae laer canjawq canjawq-anr haw nuir nae khawf haw ur mae mae laer aer. Nar, aqli du dar laer naeq maqli nawr haw nya mae de laer aerkhawf maqzeur nya laer, เพราะเราตกลงกันแล้ว laer heulof-aer naeq aerkhawf yawf ngoer mae, ngoer mae, ngoer khawf ni-a aernaeq taq-euq mirnae arlawr aqyawf-anr bae aernaeq nawr, armyav jeq zeur laer aqdui-aq aernaeq aer ngaeq taq maqlawr laer, heulof-aer naeq nar แม่ อันนี้อยากได้อันนี้ laer เอาอันนี้ก็พอ laer aer mae laer, heujeq geuf narghaq ma laer lawr. Aerkhawf aqyawf naeq-aer ja taq-euq mirnae oerhmq-anr sarjax zif-eu lafkhoer nawr heu maqgeuf nya laer naeq. Aerkhawf ni aqma nawr geuf nya jeq zeur naeq ma laer. Nar aqyawf laer par neu lawr, laer haqngeur jeq par neu ดินน้ำมัน lawr teugar mawrlar nga lawr teugar yawr ya le-a. Nyiq khof byanlar nar aqyawf ไดโนเสาร์ par nar heulof par dov laf nya. Arjeq จระเข้ par nar heulof par dov laf nya arlawr, aqyawf gharlur aqyawf lawr. Nar ดินน้ำมัน zeur naeq ma nar awr leu laer bar-ir-aq. Nar sheuq-eu nae ดินน้ำมัน jav-eu paw le le arlawr. ไดโนเสาร์ teu tiq mawr aqyuif nyir deuq arlawr, tiq mawr teu 300 baf dzaeq nga. 300 baf dzaeq-eu. Nar ดินน้ำมัน teu 25 baf, tiqkawv 5 baf, oeqkawv 20 baf laer jav nga. Arlawr nar, haeq nymr keuvni muiq-eu heu zeur-euq arlawr nar ไดโนเสาร์ khoer-aq laf ngawqkhaef lof-aer jeq ngawqkhaef lof laer heulof-aer par ghae-ir nya nga siq. Arlawr nar khoer nae-euq sheuqbar le arlawr. Ngaq-euq arpyar nar-aq heugar ไดโนเสาร์ heugar maqngeur. Yawqjeq yawq-anr sheuqbar-eu laer heulof noeq nae ดินน้ำมัน arlawr gar sheuq-eu nae le ma arlawr. Marmar nar ดินน้ำมัน zeur le laer jir maqaer taq ya. Arlawr ข้อตกลง gar bae lawr. Aerkhawf ni-a khoerngae nar heulof dzeur-ir-aq. Arlawr aqyuif nyir deuq-or, heugar aertaq-euq lof-aer yawqha-anr murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr aqduimaf yanoeq tsov taq nya arlawr. Yaerbof lafkhoer laer aertaq nga aqyuif nyir deuq, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heudeuq-anr sharnoeq-awq laer aermawf-eu ma. Aqdir tsaq-eu jeq, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-awr dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-awr dzaq-eu jeq hawr-eu, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf garkawv heudeuq dzardziv dziv-awr sharnoeq sharsawr-awq jeq. Ghawqmya kawv aertaq nya heu aqyawf jeq yawf ya aer ngae tiqjawr, arlawq, heudeuq-anr sharnoeq-awq laer aermawf-eu ma aer ngae tiqjawr tiq, aqdir tsaq-eu jeq. Arlawq, khaer Pawrluv aqdir tsaq-eu jeq laer zmq taq nga aqyuif nyir deuq. Arlawq, ghawqmya pov aqduimaf tsaq nga laer dur gar nae, aqdir tsaq-eu maqtsaq-eu laer par siqlar par par jav-ar siq aqyuif nyir deuq. Yawjeq majeq, shuir shuir tsav teu lawr. Arlawq, shuir shuir tsav teu, yawshuir nga laer aqshuir maqngeur aqyuif nyir deuq. Yawshuir nga laer-aq shuir paqmar dir shuir mae laer aqduimaf maqaer tsaev nya. Yawpyur nga laer pyur maqngeur-a laer, yawzaq-anr ngae dawqcar tiqbymr jav le, yawpyur nga, pyur maqngeur-a laer lawr, yawshuir-a laer heulof tiqjeq jav-a. Aqnymr-anr maqpar car nya mya arlawq. Yawjeq dawqcar bymr dawqtsuif yawr muiq nya arlawq. Nar, tsawrhaq yawmuiq nga laer dur khawf ni yawqha navluf kakhof-eu jeq za-euq maqngeur-a jeq arlawq. Haigar aertaq-euq, aqdir tsaq-eu jeq nga laq. Arlawq, nyiq nar, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq aqjeq nga. Arlawq, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq aqjeq nga. Nar tsaq-awr dawr-eu jeq aqjeq nga. Shawrjaev ni ghae-eu jeq aqjeq nga. Hawmuiq-eu jeq aqjeq nga. Yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-awr dzaq-eu jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq. Garkawv heudeuq-anr nawmaf dzardziv yawmuiq-aer dziv-awq laer ghaqkhaer Pawrluv aertaq nga. Arlawq, aqduimaf-eu daefzir lafkhoer iqnan haigar yaerbof ardeuv heu aqduimaf yagaq-eu heu aer ma. Yawqnan nav ya tanqpuq luf nya aqyuif nyir deuq. Arlawq, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq aqduimaf yamawr luf-eu beu lawr. Ghawqmya ghaq saqlaq ghawqmya ghaq jawr-a de, aqduimaf noeqpoeq ciqpoeq ciqgor paq-aer ghae. Arlawq, nar, terdov-eu ghawqmya ghaq, arlawq, ghawqmya ghaq ciqpoeq paq-aer ghae jawr-a. Arlawq, nar aqduimaf yashar noeq lar nya khoer, aqjeq aqjox-aer nga laer lawr. Arlawq nar, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, arlawq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq. Aqyuif aqnyir deuq, aqyawf dawq aqyawf aqduimaf sharnoeq nar, aqdir tsaq-eu jeq laer nar bosoeq aer dzeur maqlawr arlawq. Nar, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq laer aer ngae tiqjawr lawr. Noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq laer aer ngae tiqjawr, aqgeujeq-anr noeqpoeq paq nya. Arlawq ghawqmya pov, naq-anr lafkhawv gar haw ngae noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq garkawv aer ma. Aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf ghovshaw nyani aryamq maqciv zmq mawf mir-a arlawq. Noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq laer aer-eu khoer, arhu mardir arhu nar, miqzaq teu khaqdzerzaq uqmov jawr-eu laer aer-eu teu aqcawq yawduima yaer taqhuiq ma. Arlawq nar laer, khaqdzerzaq nae bi khofdzae aer teu-anr jeq yawduima daq gaqlar paq-aer ghae jeq pyeuf nga lawr. Arlawq, nar heugar taef-aer nyaef cuf taq-aer nae lawr. Arlawq, bi diq-awq daq, bi baev-awq daq, bi khov saef lef khawf daq, dzaq-eu maqjav ni yawqha taef-aer yashaq khawf daq daq jawr-eu tsawrhaq jeq jawr nga. Arlawq, aqduimaf aqkaq-anr cae maqaer. Arlawq, nar heulof-aer gar noeqpoeq paq-aer ghae mir-a laq? Aqjeq ni yawpoeq jav nya heu. Arlawq maqsiq de. Arlawq ngaq gharduq nar, tsaq-eu jeq-aq tsaq-eu jav taef-a nawq. Arlawq heu heulof noeq lar nya. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, heujeq saqlaqma-awr nawr ngaeq heu maqtsaq nya de laer aernar bof-anr naeqlaf de aqyuif aqnyir deuq. Aqjox ghae nya laer nawr jir bof khawf-anr laf-awq nyir lor. Uqshoe saqlaqma ni naeq janr lof lof tawf caer naeq ma arlawq. Nar, tsaq-awr dawr-eu jeq arlawq, heu-aq tsaq-awr dawr-eu jeq aqduimaf siqnya taef arlawq. Shawrjaev ni ghae-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq aqduimaf myav mawrlar ngae shawr nga laer hawmawr-eu jeq lawr aqyuif aqnyir deuq. Dzeurlaf ngaejawr ngar, heujeq jawrnan ngae nan lawr ngar guiqlanq dawqmaeq ngae, tov yaq tiq hmq janr lef arlawq. Heujeq yaqtser-anr bae, narmya lanrcav khoerdawq-anr naeq lawr, heu aqjeq-a nar yawqha nav yaqtser-a laer aer. Marmar-aer nar narmya lanrcav nar, durler-eu durler-eu. Arlawq, nar ircuf maercav-anr jirbaq saev-anr taq-awq ni ircuf lof durler maqnga. Arlawq haeq heu shawr nga ngeur nga laer aer-eu jeq-anr, aqduimaf ya tser pav nya nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, hawmuiq-eu jeq, hawmuiq-eu jeq lawr nae, arlawq, hawmuiq-eu jeq teu paqma dir muiq nga laq laer aqduimaf jir ya tser mr-a. Ya tser mr-a aqyuif aqnyir deuq, nymq-mr sarkaq heu ngaq-anr haeq gar heukawv heu laeqhmq luf ngae aer ma. Hawmuiq-eu jeq laer ngae tiqjawr, heu daefzir nymq-mr daefzir nymq-mr sarkaq-eu daefzir heu zaqguq deuq-eu daefzir-anr noeqmawr-a nya aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, โดยเฉพาะ hawqpar gar jawr-eu zaqdeuq lawr. Zaq teu hawqpar gar bijawr le-euq ngeur nar, yawzaq-anr nae jawr le-euq ngeur nar, aqyawfmaf heugar taef ya jawr mirnae lawr, hawqpar gar lawr. Hawqpar yaerdawq khawf nymr taef aer-eu maqngeur dae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Hawqpar yawqgar narluf aer ma taq, hawqpar murlav nir tir lof-aer jeq lof smq smq kawr lawr tov gar ya jawr-ir deuq aer ma. Uvlanr uqmov ya jawr beu. Dzaq yaq-anr mya dzaq, yuf yaq-anr mya dzaq, ya yuf tur yaq-anr mya tur, maqmr mawf-eu jeq-awq maqmr nya maqghae nya. Arlawq zanr jav lof-aer yamr caw beu. Nar aqyawfmaf heulof ya jawr le ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq, maqjawr coer nga. Iqsaqlaq khoer za mawf mirnae, aqyawfmaf gharduq iqsaqlaq khoer yawmuiq laer sawr taq nga. Arlawq, nar maqjawr coer baqda mirnae arciv huiqlar ma laer ngeur nar, nuinoeq loflar ma laer noeqtsaev nae irdov-euq ngeur nar de. Arlawq, shaq-ir nga, shaqpeuq nga de, shaq jir ni arlawq nymq-mr haw ngae aer ma nymq-mr zaq heu. Aqyuif aqnyir deuq, dzaq-eu maqjav gar yamr khawf yawmaf-eu shaqpeuq nga, daqpeuq nga nawr. Iqsaqlaq khoer za mawf mirnae lawr, khoer aqyawfmaf gharduq yawmuiq laer noeq-eu baqda mirnae. Arlawq, iqnan hawr-eu ngamaf project video naeq-aer-euq dawqcar janr lof video tafdawq lof lof dzaw le lawr nar, aqnyir tiq ghaq ngamaf-anr maeqlar-euq saqlaq ma arlawq. Heulof-aer aer mae yawqjir ni, ถ้าเป็นหนูนะ ngar lawnmr-aq jeq yawf nya. Heulof ghae gar yawjawr le lawnmr-a laer, มหาลัย jawrjir jawrjir yawmuiq gar mr ma laer nga. Nar heulof-aer naeq maqnga jeq nymq-mr sarkaq-eu zaq heu-aq, iqsaqlaq taef arjeq-aer geufmawf mirnae lawr, iqsaqlaq heu kawr bae yawmuiq nga laer hawtaq mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq. Heulof ghae nar yawmuiq nga, heulof ghae nar yawmuiq nga laer khoer-aq gar nae mawrlar laf nar, มือถือ arlawq, มือถือ gar har ngeur jeq anr mirnae gawr haw khawf-aer aqyawfmaf ghaq gawr nae yurgeuf taq-awr, daq coer or coer nga nawr shaqzanq jeq keuvle khawf ni-a lawr arlawq. Nar yawmuiq mae laer aer-eu jeq sheuq aer gar anr ler mir-a lawr, muiq-awr dzaq-eu jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq arlawq, nawmaf garkawv heudeuq-anr dzardziv dziv-awq laer aer-eu heu arlawq hae. Aqyuif aqnyir deuq, ghawqmya dzerdzaq-anr aqduimaf dzardziv yadziv nya. Arlawq, murjur jurlar-eu jeq-anr nae arlawq, murjur jurlar jeq keuvle ngae tiqjawr-eu heu ngeur nga lor laer aqduimaf dzardziv yadziv lawr aqyuif aqnyir deuq. องค์ประกอบ heugar heudeuq yur-awr nae lawr. Arlawq, nar heugar dawqdaq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 23 lafkhoer aertaq arlawq, nawq-euq nuima-anr yawmuiq-aer hawlanr-awq jeq. Aqjeq mirnae aernar, daefzir-anr khartaf-eu jeq nuima-anr nae yoerdov lef-eu mae. Dzoeqdzaq yamr aqdui-euq nuima nga ma. Arlawq nuima uqduq myav-anr mawrlar, naq-anr yagaq myav-anr mawrlar, uqduq mr noeq ler nga tiqjeq maqngar siq. Nuima noeqtsaev nae mrdov lef-aer mr nga yaer heu. Teumirnae nuima-anr dzoeqdzaq yawkhav khav yamr-a. Arlawq, aqjeq keuvle khawf ni aqjox nga heu, aqjeq nga heu laer dzardziv dziv-eu lawr. Arlawq, uqshoe aer-euq lof-aer har puq har mawr le-eu jeq lawr. Arlawq, aqduimaf heulof janrnya-euq ngeur nar, murjur jur lar-eu jeq-aq ngaq nae aer-aq, arlawq, tsertsaq nya taef-a. Arlawq, yawqjeq yawq-anr haw ngae tiqjawr yawmuiq jeq dovlarni gharduq aqduimaf mrnya taef-a. Arlawq, heujeq 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 5 lafkhoer arlawq, yawqhar yawqha ciqgor-awr Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr-anr lavtsoeq-eu yawgor yawqjeq navluf hawr-eu dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr ngamaf pyavdzae luf-eu ma. Khoeruqtaf, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf-eu ma laer. Heu arlawq, heugar ghaqkhaer Pawrluv ngamaf laer aertaq nga. Ngamaf laer aer khoerngae yamq-anr ghaqkhaer Pawrluv aqyawf taef gar mrluf maqngeur ya. Ghaqkhaer ghawqmya ghaq luf naeq-aer gar, ghawqmya ghaq naeq-aer gar mrluf-aq. Arlawq nar, aqyawf-anr bae aqjox paq โจมตี lor arlawq laer lavtsoeq-eu lor ghawqmya ghaq jawr-a. Arlawq teu ngae, aqyawf-euq shaq-eu zanq khoer aqyawf bafdov le-a arlawq. Heujeq heujeq-a lar nar heu lafkhoer aqyawf aqjox zif le laer aermawf-eu tiqjeq nar, ngaq-anr gar ghaq zaqlar nya. Khoeruqtaf, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf-eu ma laer aertaq mr dawq ghaq zaqlar nya lawr. Gar taq yawqhar yawqha ciqgor, aqyawf nyar aqyawf yawf ciqgor-eu geuv ma jeq, nya-eu tiq ghaq ma jeq, paqliqsaer keuvler-eu tiq ghaq ma laer aertaq arlawq nar, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr lafkhoer yawgor yawqjeq navluf hawr-eu arlawq, aqyawf-anr nuima bihuiq ler-eu jeq dawqtawvluf-anr arlawq, aqyawf ghaqler ni gharduq, nuinoeq dawqtawvluf yawr Kali-euq aerdawq bi narhaq geuf ma laer hmq ghaq zaqlar nya arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf tiqdeuv tiqdeuv-aer yaerbof gui lef-eu khoer arlawq, murjur jurlar-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nmr. Murjur jurlar-eu jeq-anr aqjox ghaqler nmr. Yawcaer heu jeq-anr aqjox ghaqler nmr. Arlawq, saqlaqma burdawq haqmaer maqhaw nar jir nga khoer. Ngeur mae-aq, ngar dzaq gar maqhaw nar nawq-anr duqkhaq maqdov le beu. Yawqpaw yawq tiqpyawr nae can nar, duqkhaq par dovle-awq ni maqdzaq-ir cuf dawr-anr nar jir mae. Ngaq lof-aer siqdzaq le laer maqya ghae. Arlawq, teumirnae yanrkhaeq arlawq, tif nar uqshoe murjur jurlar jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr aqduimaf dawqpae ya taq-ir nga arlawq. Yawqjeq yawq khoer aqjeq nga arlawq, yawqhar yawqha taef-aer maqghaqler nya mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq, Miqyaer-anr ya ghoe lar nga, nuinoeq dawqtawvluf paf-awr nae arlawq, Kali-euq aerdawq yabi narhaq geuf nga aqduimaf lawr arlawq, yawqha nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu lafkhoer arlawq, nyiq kawv tiqkawv aqjox ya ghae nga, murjur jur jeq-anr ghaqler ni aqduimaf aqjox ya ghae nga nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu cawq-anr bisiq-awr bisiq-awr de, arlawq, bi cawba-awq jeq. Miqyaer-anr dawqpae taq-eu cawq-anr bisiq-awr bi cawba-awq. Aqjeq bisiq-eu, yawqha ghaq baq baq-eu jeq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Yawqha murjur jurlar-eu jeq khoer-aq yawqha ghaq baq baq-eu jeq nga nae. Arlawq, nawr ghaq aqjeq baq nya, nawq-anr murjur jurlar-eu khoer aqjeq nya. Miqyaer-anr siqnya-eu cawq-anr, arlawq, nawr cawq ghoe taq-awr khoerghaq-anr aernaeq-awr guiqlanq bishar caw. Khoerghaq-anr aernaeq-awr khoerghaq nae maeqbawq bif gar nawr narhaq geuf arlawq, tiqghaq-anr yapov taq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawjeq majeq jav arlawq, yaerbof lafkhoer arlawq, yaerbof yawoer lafkhoer ngaq nae argu argu-aer haerlaf-eu nar, Erlirsaer nar, aqyawf-anr ghaq bif-eu Erlirya jawr-a, aqyawf-anr sheuqghanr-eu Erlirya jawr-a. Arlawq, Erlirya, Miqyaer naeq-aer candav lef-euq ngeur nar, Erlirsaer, Erlirya-euq baoq khoer nyiq myav za laer aertaq. Arlawq, nyiq ghaq cawq ghoe-eu nar, zaqlanr deuq-aq Yeqsur Kali, arlawq, Yeqsur Kali zaqlanr deuq-euq dawqpae jawr nae sheuqghae-euq, arlawq, nar Tivmorseq khawf ni-aq ghaqkhaer Pawrluv jawr-a, arlawq. Nawr lawr aqsur aq jawrluf-eu nawq dawqpae, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu nawq-anr aqyuif yuif naeq nya-eu aqsur aq jawrle. Maqjawr geur nar, sharpov-awq arlawq. Nymq mr nya sharpov-awq. Aqsur ghaq heu ngar ngaq-euq nuima lafkhoer ngaq-euq ghaq baq baq-eu jeq aernaeq nya paq-aer ghae. Arlawq, sharpov-awq, tiqghaq jawr-awq aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, Yaqkov deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer lof-aer taq nga aqyuif aqnyir deuq. Khoermirnae, nawmaf nargawr taqler ni, tiqghaq tirghaq yawqha-euq iqbax jadov-awr, tiqghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, huiq-eu baoq anr-awr ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-eu mae jeq. Ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-eu mae jeq. Arlawq, tiqghaq tirghaq guiqlanq shar caw-awr, arlawq, tiqghaq tirghaq iqbax jadov-eu, ngar ghaq baq heujeq baq nya le, ngaq-anr heulof ghae nya le, ngaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf sher laer lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, ngaeqdov peuq-awr, nawq-euq cawq-anr aerdov peuq-awr, yawqha-euq ghaq baq baq-eu jeq aerdov taq, safdawr lar paq-aer ghae jeq maqngeur-a. Arlawq, maqngaeq dov peuq ni yawqhar yawqha laer dzanq-anr dzanq-awr, yawqhar yawqha maqmuiq-eu jeq mr khof-eu khoer mae, safdawr lar paq-aer ghae. Arlawq, teumirnae haeqgar nymrcif aqduimaf ghaq za lof-aer arlawq, nawq-anr cawq nawr tiqghaq povmawr hawsher. Arlawq, smr haeqjir gaq-aer maeqdeuq ngar oeq kawv laer aertaq beuq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Smr, naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq jeq. naef sanqpaq-anr lavtsoeq-eu. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, naef sanqpaq-anr lavtsoeq-eu khoer yaerbof lafkhoer laer aertaq nga, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 lafkhoer arlawq, nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr aernar jeq aermawf nya, aqyuif aqnyir deuq. Dawqtawvluf lawr dawqtawvluf, yawqyamq navluf yawqjawr navluf, Miqyaer-anr tsoftsaf taq nae, Miqyaer-anr ghoe-eu guiqlanq shar-eu teu-aq, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq-awr dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-a, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, tiqghaq nav nar-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae-aq laer yawcav cav laer dm taq-awr yawshawr shawr laer yajawr myav le. Maqngeur lawnmr-aq, maqngeur nar Miqyaer baoq maqza nga teu laer guiqlanq shar, Miqyaer dawq maqnarhaq nga teu laer noeq-eu khawf jawr maqsiq. Arlawq, hawr nav-anr ir ngae guiqlanq aqsur aqshar la laer pyaer mawf-eu tsawrhaq jawr maqsiq. Miqyaer yawqgar navluf jawr, aqyuif aqnyir deuq, nawr yawqgar navluf Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq nya mae. Arlawq, yaerbof lafkhoer aertaq beu, nawr mq-anr le dav-aer laf mawf Miqyaer-euq nuirduq, bar mirtsaq lafov ir-anr le laf, heugar-awq Miqyaer aqkuir cawq taq duq naeq gar ir-eu aqduimaf jaerkanr yawqkanr nav Miqyaer gui taq-euq. Yawqgar navluf Miqyaer jawr. Arlawq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq Lormav sanqbof lafkhoer aertaq-euq, aqyuif aqnyir deuq, laer uvkaq uvlanr taq khoer tiqjeq nae maqlav ghawq lar nya jeq. Teumirnae nawr ngar ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr yawqyamq navluf Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Arlawq, muiq-eu saflar-eu lafkhoer tanqshar-awq. วิงวอน laer taq nga, cawq nar วิงวอน tanqshar-awq. Yawbeu beu-aer or or-aer guiqlanq shar-awq jeq. Manqlanq manqlanq aqma tov lof-aer maqngeur. Heu-awq maqbeur, heu-awq maqngeur, heu-awq maqngeur, heu laer maqngeur. Arlawq, marjawv ni teugeuf ni yawzif zif-aer, Miqyaer-anr noeqtmq-eu lafkhoer Miqyaer-anr arpyar jav-eu nae guiqlanq shar-eu. Aqyuif aqnyir deuq, ngaq-euq gharduq khawf nae guiqlanq shar-eu hmq-aq, aqyaer yawduima huiq mya arlawq. Khar keuvle-eu jeq laer ngar aer peuq ma. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer ngar guiqlanq shar ma arlawq Miqyaer-anr. Miqyaer heu ngar aqjox janr paq nga laer. Tsawrhaqzaq baqda mirnae ghawqmya jeq yawdui bawlar mir-a arlawq aqyuif aqnyir deuq. Nar aqduimaf yawdui bawlar ngae, Miqyaer-anr maqghoe ni yawqha nuikhanr yawqha nuinoeq taef-aer noeq law ngeur nar, naef saqdaq-eu maershuir aqduimaf tawv-ir-awr, naef saqdaq-eu lawrjmq aqduimaf paf-aer nya nya arlawq. Teumirnae yawqyamq navluf yawbeu beu laer aqduimaf yajawr nya. Arlawq ghaq bif ma aqyuif aqnyir deuq arlawq, naef saqdaq-anr aqjox lavcoeq guiqlanq shar, yaerbof gui car-awr jaceuq. Arlawq murjur jurlar jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr tiqpyawr nae can. Arlawq murjur jurlar jeq-anr ghaqler ni tif aqduimaf jeq janr nga nar, yawqjeq yawq-anr bar, yawqjeq yawq-anr tiqpyawr nae haw-ir-eu lawr. Murjur jurlar jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr dawqpae taq-ir-eu. Nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-anr siqnya-eu cawq-anr aqduimaf cawq ghoe taq-awr, arlawq dzaqdov-awr nae aqyawf nae ghaq bibif-eu ghaq shargeuf-eu, arlawq smr naef saqdaq-anr lavcoeq-eu, aqjox lavcoeq-eu guiqlanq shar-eu lafkhoer lavcoeq-eu, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq nae lavcoeq-eu, Miqyaer-anr dawqpae taeq-eu jeq nae lavcoeq-eu, arlawq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu jeq nae lavcoeq-eu, arlawq ngamaf-eu zaq aqmyan ni nymq-mr khoerjeq lawr aqyuif aqnyir deuq. Dawqcar aqduimaf nymq-mr aqkaqzaq yawduimaf nya nga arlawq. Dawqcar teu yawshuif shuif laer janrdov janrdov-aer lavbyawq lavcaer-eu teu ghawqmyani dovlar taq nga arlawq. Khoerjeq yawduimaf-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nga. Arlawq nar, heugar-eu zaqdeuq dawqcar heulof-aer narhaq ngae aqjox ghae lar ngeur nya laer yaerdawq laer aer-a. Arlawq aermawf nar, ghaq baq baq-ir nya, noeqshaq lar nya, heu hmq narhaq-eu baqda mirnae ngoer-euq le laer maqsiq siq-aer lof-aer lar la. Nar ngar aernaeq le, Miqyaer-euq dawqcar hawr-eu nuijeq-eu dawqcar teu beugar-aq teu hmq mae laer aernaeq nga. Miqyaer-euq dawqcar-aq, arlawq aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq dawqcar-aq, aqduimaf-anr ghaq bif-eu nuisar bi of-eu laqkhaq bi caer-eu dawqcar, aqduimaf-anr ghaq bif-eu dawqcar pyeuf-a. แตงโม-euq งานศพ gar bae arlawr-eu cawq nae comment taq-eu, โอ้ย อยากตายแบบคริสเตียน อยากมีงานศพแบบคริสเตียน Ur, shir khawf nya-aq, sher, cawvsaq-awr pyeufler-a jeq laer aer-awr myav jeq comment taq-euq. Yawmuiq jeq, yawmuiq jeq taef nga laer lawr. Miqyaer-euq lafkhoer yawjeq navluf yawmuiq jeq taef mae laer aernaeq maqnga. Arlawq nar, อกหัก เพลง dawqcar nar beu haeq ghawqmya jeq-anr mya lawr lawr, cawq maqnyir geuf-ir lor, heulof ghae lor, heulof ghae lor laer ghae-awr jav mya lawr lawr. Aqyuif aqnyir deuq khoer-aq, shiqshaq paw bi byawq bi caer-eu dawqcar pyeuf-eu, beugar-eu jeq aer maqlawr, beugar-eu jeq arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr nae, aqyuif aqnyir deuq, naef saqdaq-anr ghaqler-eu wirtiq lawr, Miqyaer-anr ghoe-eu, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov daef-eu, arlawq, yawshawr saflar haeq gar taqmyan lawr, muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-eu, yawbui bui-aer jawr nae or or aqduimaf guiqlanq shar-eu, arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Nar Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 7 lafkhoer, khoermirnae Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, de, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq. Naef sanqpaq-anr lavtsoeq-eu uqshoe-aq guiqlanq shar-eu nyiq-aq Miqyaer dawq narhaq-eu, arlawq, Lavtsoeq nar naef sanqpaq nawmaf jawr-eu gar nae caevdov taef-a laer aertaq. Guiqlanq shar-eu Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr aqduimaf dzardziv dziv-awr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae aqduimaf deuvcae cae-eu arlawq. Saqlaqma daemawr nawr taef-aer nya saef le laf, ngar nya saef-eu maqngeur-a. Ghawqmya ghaq tov narhaq mawf taef-a arlawq. Maeqlar-eu saqlaq ghaq biflar-eu saqlaq khawf ni-a nya saef le nae maeqlar maqngeur ya. Aerkhawf ni-a Miqyaer-anr jan-anr lafkhoer arlawq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr arlawq, ghaqler nya mae laer ghaq bif-eu jeq pyeuf le. Arlawq, nymrcif nawr aqgeu jeq-anr guirdeuv deuv luf le, aqgeu jeq nya nawq-anr murjur jurlar-eu jeq hae, guiqlanq shar-awr, yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awq. Arlawq, nawr ghaqler mae. Oe lafkhoer arlawq haeq arsaq saq-eu kawr mae de arlawq. Yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq hawr-eu aryamq-anr siqnya-awr yanr-awq. Yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr, dzerdzaq hawr-eu aryamq-anr siqnya-awr yanr-awq. Murjur jur jeq-anr aqjox ghaqler nya la nar tiq, murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr dawqpae taq-ir-eu. Nyiq, Miqyaer-anr siqnya-eu, Miqyaer-anr ghoer cawq-anr, arlawq, Miqyaer naeq-aer ghoerluf-eu ความสัมพันธ์ในพระเจ้าดี heudeuq naeq-aer cawqcawq taf-awr heudeuq-anr ghaqshar-eu, heudeuq-anr nuima pannaeq-eu, arlawq, smr, naef saqdaq-anr lavtsoeq-eu, oe, yawqha ghaq baq baq-eu dzerdzaq-anr siqnya-awr, aryamq khawf siqnya-awr nae yanr-eu, arlawq, heugar hmq keuvle ngae tiqjawr, arlawq, khoerjeq yapir aer ma-aer siq, yahawq dawryaf deuq-anr bae lawr, gar yaerbof dzaw nymr, yaerdawq khawf nymr gar yaerbof dzaw nymr pan taq le arlawq. Nar yaerbof dzaw zaq teu ghawqmya ghaq, yahawq dawr dzaw, jirbaq dawr dzaw, yapir dawr dzaw, nar gar yaerbof dzaw ler nae hawr dar nya-anr deuq ghawqmyani jawr la arlawq. Nar yawfmaf naeq-aer ya jacawq ngae tiqjawr, aqgeu ngae yaq-anr mya, yahawq maeqlar dzaeqdzaeq-eu laer ngae tiqjawr yawfmaf nya, hawdzaq ghaq ngae jer, hawr nar bir ngae jer, shawq paw tur ngae jer, arlawq, hawq har dzaq ghaq ngae tiqjawr, khaqmae caerlar caerlar, ur, yahawq tiq hmq sir laer bi le nar nmr-aq laer aer, arlawq, yawfmaf gharduq-aq heu nga ghaq baq baq-eu jeq pyeuf, heu nga, aryamq arlawq. Teumirnae yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq aqgeu jeq nya laer yasiq nya nga lawr. Aqgeu ngae yamq nya laer jir yasiq nya nga lawr. Nar yayan nga lawr. Uqshoe ardanq bae pov haw lof-aer gawr ya of khof le nar hae, dzerdzaq yawqha ghaq baq dzerdzaq siqnya, yawqha ghaq baq aryamq siqnya ngeur nar, yawqjeq yawq-anr dawqpae taq-ir nar beu yanrpawr nya mir-a lawr. Arlawq, yaerbof yaerdawq dawqdaq sanqbof deuvma 14 deuv yaq 16 lafkhoer laer aertaq nga. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq-aq, guv-eu siqnya-awr, yawdoer jeq-anr jawr dzeur-eu mae. Jeq gar jawr jawr dzeur-eu. Aerkhawf, aqdzawq argan-aq, yawqhar yawqha yawduq baw-awr maqyanr-a laer aertaq. Arlawq, myaqmyaq aqduimaf tsawrhaqzaq nyiq tsaev tiq tsaev lof-aer durler nya. Aerkhawf, aqdzawq argan-aq, yawqhar yawqha yawduq baw-awr maqyanr-a laer. Arlawq, yawqha มีความมั่นใจในตัวเองไง ว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นน่ะดี Yawqha pyeuf-eu ha yawmuiq ma laer nuikhaq tsmq baqda mirnae lawr plar-aq. Lawq, yawjeq marjeq, yawjeq marjeq yawqghaq navluf ghovshaw nya-eu, yawawq awq laer arbar mawrlar nya-eu, ngar คลิป tiq hmq haw le-a lawq. Oejeq garma teu laer can ngae aqduimaf ไฟแดงไฟเขียว laer jav-eu mawrlar nga lawq. สี่แยก lof-aer jeq lof laer tov ngae คลิป haw ngae tiqjawr ghawqmya ghaq aqgeu ngae bi coeq nga aernar teu, yawshuir teu yawner maqpyeuf-eu heu khoer ngae kaq-anr caev dzeur ma laer yawganr nae caev nga aqyuif nyir daq. Nar khoer paw-aq nyoerlar taq mir-aer oe laer ghae haeq gawr nae dmq dmq damq damq-anr coeq nga. Nar khoer-aq yawqhar yawqha ngar aqdzeur-ir ma laer nuikhaq tsmq mir mae luf. Dzeur-ir saw dzeur pov-a. Dmq dmq damq damq-aer dzeur-ir saw. Haeq heugar nae arlawq yawawq awq laer aer ngae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq tsawrganr anr-eu deuq-aq, guv-eu siqnya nga. Guv-eu siqnya-awr yawdoer jeq-anr jawr dzeur nya. Aerkhawf aqdzawq argan-aq, arlawq aqdzawq argan deuq-aq yawqhar yawqha aqdzawq argan ma laer maqnoeq-a. Yawqganr ma laer par noeq-a siq. Arlawq, yawqhar yawqha yawduq baw-awr maqyanr-a jeq arlawq aqyuif aqnyir deuq aqduimaf tsawrganr anr tsawrhaq pyeuf kar-eu, arlawq yawdoer jeq-anr gar jawr jawr tsawrhaq pyeuf kar-eu, arlawq yawqhar yawqha ghaqbaq baq-eu dzerdzaq-anr siqnya-awr, aryamq aqgeu yamq-anr mya heu aqjox ghae lar nya laer siqnya-awr nae yanr kar-eu arlawq. Arlawq, nar 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuv yaq 12 lafkhoer laer aertaq nga. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, arlawq, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a jeq. Aqyuif aqnyir deuq nawr nymr ngar zif mir-a, nuijan zif mir-a, Miqyaer lafkhoer zifdan ni ghae ma ngar laer noeqluf nar, yawmuiq taef-a. Zif-aq yawmuiq mae. Aerkhawf ni maqya coq-ir ni gharduq aqduimaf ya yanr nga aqyuif aqnyir deuq de. Arlawq teumirnae, ghaq bif ma ngar jir yawqhar yawqha ghaq zalar mirnae, ghaq yur-awr nae lawr, aqduimaf nae-aer ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqduimaf murjur jur-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer aer nar arlawq, tiq, murjur jur-eu jeq-anr maqngeur-eu yawqjeq yawq-anr yanoeq tsovtaq nga aqyuif nyir deuq. Arlawq, yanoeq tsovtaq heugar aer ngae tiqjawr, aqduimaf พระเจ้าอยู่หัว shir-euq ghaq lawr lawr gar-awq arbae noeqmawr lar nya arlawq. Marmar-aer nar, aqduimaf sanqpaq teu aqyawf ya khawf yawduir mardawr-eu tiq ghaq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Aerkhawf aqyawf ya khawf khoer aqjox dar nya nga aernar, teu taq-aer meuq heu lawr, aqjox janr nae lavmuiq nya paq nga heu laer tiqjeq sar-aer tiqjeq, tiqjeq sar-aer tiqjeq laer mr jeq jav mirnae ya khawf dawr-eu aryamq maqjav jeq. Mr-eu khoer bar ghaq-euq baqda mirnae lawr, aqyawf khoer mr-eu khoer aqduimaf-anr siqlar nga lawr, ghawqmya jeq mr taq lawr, khoer baqda mirnae ya khawf dar nya. Yawqjeq yawq-anr bar ghaq, arlawq, yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-euq bar ghaq laer taef-aer ngaeq nya lawr, iqbax sarpyaeq ma. Murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-euq arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq murjur jur-eu jeq-anr aqjox ghaqler nya nga aernar, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq-anr arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq-anr cawq-eu arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu cawq-anr sharpov-eu arlawq, heu-aq aqyaer zawr huiq nga arlawq. Mirtsaq khoertav nawr taef-aer maqjawr-a arlawq. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq jawr mae, nawq-eu garjer hawsher arlawq, tiq ghaq jawr mae nawq. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu cawq pov-awr nae arlawq, nawq-anr ghaq bif nya-eu cawq pov-awr nae, khoerghaq-anr lafjeuq shar-awr khoerghaq-anr maeqbawq mr-awq arlawq. Smr, naef saqdaq-anr lavtsoeq arlawq, naef saqdaq-anr lavtsoeq kar-eu arlawq. Yawmuiq jeq yur-awr nae naef saqdaq aqduimaf murjur jurlar nya. Muiqdzaeq jeq-anr lavtsoeq lar arlawq. Teumirnae muiqdzaeq jeq jeq nga laer guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr sharpov-awr arlawq, naef saqdaq-anr lavtsoeq kar-eu nar, oeq jeq tiqjeq arsaq saq-eu kawv, yawqha ghaq baq-eu jeq siqnya-awr, aqgeu ngae yaq-anr myav heu laer siqnya-awr nae yanr kar-eu arlawq. Aqnymr arciv civ-eu arsaq saq-aer jawr-aer taeq-aer mawf mya lawr. Naqgaq yurluf-eu deuq-or, yawqghaq navluf naqgaq yurluf-eu deuq-or, aqgeu ngae yaq-anr mya, nawq-anr ghaq baq baq lar-eu, aqgeu dzerdzaq-anr nya naqgaq teu hmq-anr nae nawq-anr ghaq gheu baq lar-eu, aqgeu ngae yaq-anr jeq nya nawq-anr ความมืด gar bae naqgaq teu hmq nae sheuq-anr iq-eu, aqduimaf siqnya-awr nae yanr kar-eu, yanr kar-eu arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer heulof-aer yawnymr nymr laer murjur jurlar jeq-anr ghaqler ni heu oeq kawv zmq-anr nae aqduimaf-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq nae nymrcif ghaq bif-a heumyav ni taef ma de arlawq. Ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma arlawq. Miqyaer-eu guiqlanq zawr ma-aer huiqnya nymrcif nawq-eu yaerbof yaerdawq ngamaf murjur jur-eu jeq-anr aqjox ghaqler nya-eu garkawv ghaq bifnaeq laf-awr, Miqyaer-or, ngamaf aqjox-aer janr nar aqjox-aer ghaqler nya nga laer nawr maeqnaeq laf-eu baqda mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-eu de. Nymrcif ngamaf nae jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf-anr murjur jur-eu jeq-anr ghaqler nyani, heu oeq kawv Miqyaer-eu yawqghaq navluf-anr nawr cawba naeqlaf aqyawfmaf nawq-anr ghoelar-awr, murjur jur-eu jeq-anr nae gar jawr jawr nya-awr dzeur nya-awr nawq-eu dawqpae taeqni jawr nae, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nuikhanr shirni daefnya lar-eu lafkhoer yawqghaq navluf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za-awr nawq-eu lafkhoer noeqtmq noeqtmq-aer laqkhaq caer caer daefnya larni gharduq yawqghaq navluf khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr, nawq-eu guiqlanq yawdzanr khawf nae tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq laf lawq. Guiqlanq huiqma Miqyaer-eu nymrcif aryamq heu zawr muiq aryamq nawr ngamaf-anr bifnaeq laf-awr, aryamq zmq-awr nae nawr ghaq bifnaeq laf-eu baqda mirnae guiqlanq huiqma. Yawqjeq navluf khoertav Miqyaer-or, nawq-eu yawshaef khanqsaer bidov lar naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq arlawq. Yawduima meuq mya lawq, murjur jurlar jeq-anr nae aqnymr ghaqler nya garkawv nae ghaq bifnaeq laf saqlaq ma-anr khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma te. 85 jawr nga arlawq. Ardanqbae nae nymr keuvni, aerkhawf ni arsaq saq-aer garkeuv ngaq nae bijawr ma nymrcif arlawq. Aqyawf maqbi maqpar bi dov arlawq. Arsaq saq-aer garkeuv bijawr ma irnov guiqlanq shar caw laer bof laeq laf khawf ghawqmya kawv jav mirnae lawr. Teumirnae teu hmq maqpiq taqni arciv peuq se. Arjeq gar comment khawf arciv gui nya mae. Arjeq arlawq, nymr pov nar ghaq yurgeuf ghaq mirnae tiqkawv lof-aer aqyuif nyir deuq nae comment tiqkawv lof geuf-awr nae, arjeq ma arlawq guiqlanq shar caw gar ler-anr ma. Nganyaf taef shar-eu maqngeur lawr aqyuif nyir deuq. Nymrcif hawnuq-eu yawqha navluf khawf ni tiqkawv lof guiqlanq shar ma laer kur caw jeq pyeuf ma arlawq. Guiqlanq maqshar-eu ir siq khoer, oqshoe saqlaq ma yawf nae maeq dzeur yaq gar nae tafle ngar narhaq jeq tiqjeq jav-iq. Khoer narhaq nar guiqlanq shar gar le-anr ma de. Arjeq jeq ter narhaq-awr aqyawf bingaeq khof-awr, ngar bae narhaq-aer nga, haqgar gar nawq ha maqngeur taq cawq ghoer de. Saqlaq ma aqyawf-anr saqlaq mur burdawq aqyawf-anr narhaq-awr, oqshoe yawf nae maeq dzeur yaq nga lawq. Aqyuif nyir deuq narhaq maqngeur. Aqyawf nae maeq gar aqyawf narhaq nae aqyawf yadeuv-euq mirnae lawr. Aqjox ghaqler nya le laer murjur jurlar gar aqjox ghaqler nya laer aqyawf bi aer khof-awr, nar guiqlanq shar caw gar maqle-anr siq nae comment khoer jeq ter gui ma nganyaf lawr. Nar Aqjeq gharduq guiqlanq ya shar caw nga laer aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof paer naeq-awr tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Nymr pov-aq aqyawf tiqdawq narhaq jeq jav lawq. Iqnymr caev yawf nar murjur jur lar jeq aqjox ghaqler-eu garkawv nae tafler-eu nar, nawq-anr murjur jur lar jeq jav ngae saqlaq ma-awr. Uqshoe nar yaerbof lafkhoer yawf nar cawq nyiq ghaq nyiq ghaq jawr-a aer-a arlawq. Saqlaq ma nar murjur jur lar jeq jav lar ngae, aqsurghaq jawr mir ir-eu aqjox jawr nae ghaqler-euq laer yawnymr nymr laer garkawv saqlaq ma daefzir-anr nae Miqyaer nae maeqnaeq laf-awr nae ghaqler garkawv yawnymr nymr laer arcuiv aernaeq laf arlawq. Aryaq arcuiv cuiv par bifnaeq ma saqlaq ma. Guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer arlawq aqyuif aqnyir deuq murjur jur lar-eu jeq arlawq ghawqmya jeq jav. Uqshoe ardanq baelar ngae-aq dzaq-eu jeq mawrnar ngaq-anr murjur jur lar nya mir-a. Khoer-aq arlawq basic taef-a arlawq. Khoer-aq basic taef-a. Aermawf nar, Miqyaer gar mr-eu garma heu arlawq maqbi canni gharduq yawmuiq jeq zmq-awr nae murjur jur lar-eu jeq ghawqmyani jav nya. Yawjeq majeq yawfjir lafkhoer ya cawba-awr, ngar gar yamr-ir mae de, nawq-eu yawfjir heu pyur zmq javni lor cawba ni lor laer ghawqmya jeq murjur jur lar nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Heu ngae tiqjawr aqjox janr nga aernar, ngaq-anr ghaq bif-eu ngaq-euq gharduq guiqlanq shar caw-eu arlawq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar caw-eu jawr-ir arlawq nga. Ngaq-euq cawq lawr jeq ngaq-euq guiqlanq saflar paw-euq aqma aqda arlawq. Ardanq bae ngar noeqmawr nymq-mr ngaq naeq-aer dawqpae taeq ni ngar ghoeluf-eu nar arlawq, aqda saqlaq lor, saqlaq lor arjeq hawr-eu aqma nae shir arlawq. Yawqjawr navluf arlawq ghaq khar baq ngae aqjeq aqjox ghae ngae arlawq teu nyaf nyiq ghaq-anr myavpyawq bae ter laer law-eu lef mya arlawq. Marmar aernar ngaq-anr gaq-awr nae ngaq-anr ghaq cawq bif lof ghawqmya ghaq jawrle arlawq, saqlaq saqlaq ma ghawqmya ghaq jawrluf ma arlawq. Heujeq aerkhawf ni dawqpae taeq nae nymq-mr aernya-eu nar saqlaq lor hawr-eu saqlaq ma mae arlawq. Nar khoertav-aer parpae nar hae, aqyuif ni ni khawf ngeur, saqlaq ma burtir khawf ngeur, ngamaf gar mrcawq khawf ngeur ma arlawq. Ngamaf tiqkawv lof-aer heulof-aer jadov jadov-aer, heulof-aer jasawr jasawr-aer lawr guiqlanq shar caw arlawq. Heu yawdui mar yaer huiqnya aqyuif aqnyir deuq-aq, aqnymr ngar sarkir yakamq nar, heu-aq aqyuif aqnyir deuq jir ni ngaq-anr guiqlanq shar caw mawf mir-a arlawq. Ngaqma nymq-mr suf-anr dawq gar bae yuf-aq, maqle nga laer aer la arlawq nar, ngamaf-euq cawq naeq-aer aernaeq nar, ngamaf-euq cawq jir ni ngaq naeq-aer cawnoeq shaq arlawq nar, aqjeq loq nga, aqjox nga laer arlawq. Aqnymr ngaeq nar heugar nyaef suf lar mir-a lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Marmar aernar ngaq-anr myavbir maqdov mawf nya le mrjaq ngar laqkhaq caer nya arlawq. Aerkhawf ni-aq heujeq heulof-aer bisiq bigaq ma lawr arlawq hae, heulof ghae-aer garkawv aqyuif aqnyir deuq-aq, heu mir-a murjur jur lar, ghaq bibaq-ir ni gharduq murjur jur lar. Nar heu ngae aqjox-aer ghaq kakhof lar nya nga nar hae, heulof ghae nya de yuf-or, heulof ghae nya de ma-awr, heulof ghae nya de da-awr laer aernaeq nar, tiqkawv lof-aer laer uiqler-awr nae ghaq cawq bif guiqlanq shar nya arlawq. Ngar ngoer mawf nar ngoer nya, ngar uir mawf nar uir nya, ngar nuima paer mawf nar เต็มที่ laer paer nya. Heulof ghae-aer cawq ngar jawr-eu mirnae heu-aq ngaq gharduq zawrdur mar muiq-eu guiqlanq pyeuf nya arlawq. Teumirnae ngar jawr ma arlawq. Ngar ghoer cawq nar uqshoe ngaq nae aqmyan aerdov lof-aer aqyawf khawf ni-a tiq ghaq mae de arlawq. Ngaq-anr aqjox-aer paq nga cawqcawq naeqlaf-eu lawr, yawqjeq navluf narhaq naeqlaf-eu lawr, nganyaf nyiq-aq heulof ma arlawq. Teumirnae nawq nae narhaq dawq aerkhof jeq pyeuf-eu maqsiq arlawq saqlaq ma. Ngeur mae arlawq hawjeq murjur jur lar jeq nar tiq ghaq tir ghaq nmr maqdur ler paq. Saqlaq ma bawrdawq aqyawf nar beu, aqyawf ghaq baq lar ngae, ghaq baq lar ngae, aqdui-aq daefzir nar, uqshoe aqyawf nae nae Miqyaer-anr jeq ter maqngar laf laer narhaq dawq khawf javlar-eu paq uqshoe saqlaq ma maeq nar mi, arjeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr guiqlanq shar gar nae tiqpov nav Miqyaer maqmawr lar mirnae lawr. Haeq laer aqdui-aq ghoer cawq yajawr nya aqyuif aqnyir deuq. Cawq hawr-eu ghoer cawq beugar nya, ghoer cawq nar nawq nuima lafkhoer kharjav ngaeq nya-eu cawq laer uqshoe aqyawf aer mae lawr lawr, saqlaq ma yawmaeq gar jir-anr mae lawr. Nar aqyawf khawfni jawr ma jeq ghoer cawq. Nar ngar khawf jawr ma arlawq, ngaq ghoer cawq khawf jawr ma. Ngar ghoer cawq jawr le. Ghoer cawq aer nga laer-aq, maqngeur jeq taqnoeq aqyuif aqnyir deuq le ghawqmya jeq noeq nya nga. Ghoer cawq aer-aq, ngaq ghoer cawq khawf aqbur le, maqngeur jeq noeq. Aqyawf ghoer cawq khawfni, aqda hawr aqma hawr ngaq gar mr cawq nar, aqbur khawf jawr, aqli khawf jawr arlawq, yawqha taf nyir khawf jawr, yawqha taf yif khawf jawr mae. Nar teu ghoer cawq laer aer nar, cawq hawr ghoer cawq jeq cawq nar yawqjeq navluf kharngeur jeq ngaeq nya-eu jir maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq. Ghoer cawq aernar, nawr ngoer ngae khawfni tiqjeq maqngaeq ni, nawr uir ngae khawfni tiqjeq maqngaeq, nawqnaeq-aer ngoer caw, nawqnaeq-aer uir caw, nawqnaeq-aer lawq ghaq bifnaeq nya artiv keuvni, nar khoerghaq nawqnae janaeq khoerghaq nawq ghoer cawq ghaq kharngeur ghaq laer jadar can-eu maqngeur. Haeq heu heujeq-aer beugar nga. Cawq nar yawqha navluf nae siqnya cawq heu nga lawq. Ngar haeq laer noeq ngar, heugar jeq yaer dawqkawq nymr gar jawr nar yaer khof bya, saqlaq ma mawrdawq lawr, heughaq nawr siqnya ma aqyawf nar, aqyawf maqsiq nya tiq ghaq maqjawr laer aqyuif aqnyir deuq ngar yawr yawq-aer maqngeur nya. Nawr maqsiq nya tsawrhaq jawr mae siqlaq pir-awr nar, aqyawf khar nar ngae siqnya mirnae lawr, aqyawf ghoer cawq, cawq yawduirma jawrganq arlawq, cawq myavni jawr nga laer-aq, ghoer cawq-aq, khar teq-aq, nawr tiq ghaq yajawr nga nawq daefzir lafkhoer. Heugar nae myaq khawfni geuf nya nga, geuf nya nga. Nawq-euq ghoercaw ghaq Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr nae, Miqyaer-anr dawq nae, Miqyaer hawkhae nae haw nae ghaq bifnaeq nya-eu ghoercaw yapyeuf nga. Aermawf jeq aqyuif nyir deuq, nymrcif maqjawr nar guiqlanq shar-euq laer aermawf geuf ma de. Miqyaer bifnaeq mawf mae. Aqyawf khawf jawr ma jeq, ngar khawf jawr ma arlawq. Teumirnae, ngar nya nar uqshoe aer-eu-aq, jeq lawr. Tiqjeq jav nar aer-awr saqgaq lar paq nga laer khawf hawpaq teujeq bi hawmawf aermawf maqngeur de. Yaerdawq khawqnymr gar mr cawq yawqghaq navluf yawqha pyaeq peuq mya ngar nya. Aqgeu jeq lof-eu aerkhawf ni ให้พูดได้ คุยได้ มีปัญหาไหม โอ้ มีปัญหาเยอะนะคะ ปัญหาเยอะมากที่สุดเลยค่ะ แต่สนุกไหม สนุกที่สุดเลยค่ะ Garkawv nya ngar nae laqkhaq caer-eu lawq. Garkawv lafkhoer laqkhaq caer nya. Aqjeq mirnae, Miqyaer nae, Miqyaer dawqpaeq taq-awr nae mr mirnae, teumirnae nymrcif ngaq-anr murjur jur lar nar aqyawf uqshoe tiqjeq haeq laer byaq mae lawq. Uqshoe ba nae nawq-anr maqbyaq minav nae ngaq-anr haeq laer janr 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 lar, aqyawf uqshoe ba nae laer janr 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 ngaq-anr gaq-anr-ir keuvlar-euq lawq, gaq-anr-ir keuvlar. Heu nar nawmaf nymr hawluf yawqha navluf khawfni laer myawf-anr myawf-aer duqkhaq dovdov-aer jawr mae laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae ngaq-anr khawfni duqkhaq dov beu haeq. Irnov ba heujir nar khawfni laejae mur geuf-eu arciv dzaq-aer. Aermawf-eu jeq aqyuif nyir deuq heu nar khaer, yawjeq majeq janr haw naeq khawf paqmar tir yawcaer nar yawqha nav-euq yaler mae aer lawq. Yawqha nav yaler jeq pyeuf mirnae aqli maqkaq bur maqkaq dzaqnya-eu yawcaer jeq lawr yaler nga. Gaq-anr-ir nga aermawf geuf murjur jur gar. Aerkhawf ni, heu nar gaq-anr nya mae aqyuif nyir deuq le murjur jur gar tiqjeq maqngar. Heu nar garkawv maqngeur nga taef. Aerkhawf ni nuijeq-anr aqgeu jeq yawqha daefzir cawv-ir jeq murjur jur lar jeq nawr ya tanqpuq ngae haeq khoer ngae nga ya yanr ya caev nga. Arlawq, teumirnae nymrpov-aq guiqlanq shar cawq gar le-anr ma de. Comment tiq ter gui-awr nae guiqlanq shar cawq gar le-anr ma. Ngar uqshoe tiq hmq hawmawr-aer comment gar lawr, tiq hawmawr-aer mawf gaq. Jeqdur nae ngaq cu khawfni hawnmq nga, ngaq ardov ardov dov shaq-eu miqyaq lawr. Laqkhaq caer ngar yawqjawr navluf, ngar yawkhav maqhaw mawr-eu mirpaq ngar ghaq bif nga laer lawr, comment yawkhav maqhaw mawr-eu aerni, ngaq cu khawfni hawmawr lef ngar uqshoe lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de lawr. Miqtuv gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf de laer nga lawr. Oerjeq covid nar arlawr, oerjeq ardov tsaq lawr, arlawr ba parlaf parkaw paw lawr, arlawr hawgawr jawr la arlawr, eu de saqlaq-awr arlawr nar aryuif bur-awq. Ngaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf de aryuif bur-awq nar arlawr, jawrnan nga nan khawf oe-awr nae guiqlanq shar caw naeq ma arlawr. Eu de yuf-awr arlawr nar, aqjeq arsiq aqsur ghaq arsiq ghawqmya ghaq arlawr, dawqcawq puq ma de. Nymq mr 111 ghaq jawrluf nga arlawr. Or, dawqcawq puq ma de arlawr nar, yawfjir Miqyaer maqsiq nya mirnae, ngar taef-aer geuf taq-euq mirnae ghaqbaq baq mir-a jeq guiqlanq shar caw naeqlaf jeq lawr. Heu nar aryuif miqpeu arlawr, aryuif miqpeu ghoeq yuif arlawr, eu guiqlanq shar caw naeq ma yuf de lawr. Uqshoe aqjeq jeq yuf, eu ardov tsaq gharduq arlawr, aqjeq aryuif miqtuv gharduq nar aryuif awq, aryuif miqawq gharduq nar nymq mr miqpeu arlawr, aryuif laer kurtawq ma de arlawr. Oerjeq yawzeu baw-eu lafkhoer arlawr, aryuif peu gharduq khawf nya arlawr, yawfjir lafkhoer nawr taef le laer aer mya lawr arlawr. Nar heu-aq nar jeq nga. Seqlo laer laf-euq seqlo narhaq muiq mir-a. Saqlaq ma-awr Miqyaer guiqlanq huiqluf-ur, guiqlanq huiqma de arlawr, guiqlanq huiqma ardov tsaq aqmeq jeq. Miqpeu arlawr, oerjeq aryuif miqpeu arlawr ghaq zalar mir-a de. Saqlaq ma-awr Miqyaer bosav. OK ค่ะ nar aqmeq ขอบคุณพระเจ้า Mom, thank you for you watch every time, Mom. Miss you. And every time if we do the live stream, you can watch and encourage, and that one is really encourage for us. Mom, thank you so much for watching our live video, and next time also you can get the suggestion for us and encourage for us whatever you want to write it down, write it down for us, and if you had something in your heart, you can write it down and encourage for us. We really welcome for your encourage for us, Mom. Thank you for tonight. Thank you for watching. God bless you, Mom. Nar heujeq arlawr, heujeq หนึ่ง arlawr หนึ่ง laer น้องหนึ่ง nawr heujeq aqmeq ขอบคุณพระเจ้า laer taq ngaq de arlawr. Nar miqtuv arlawr, miqtuv mae aqmeq jeq arlawr, aqmeq aqmeq aqmeq. Ur, lafma daeqlaf-eu arlawr, nuima bifnaeq laf-eu arlawr, aryuif miqpeu-awq ni guiqlanq huiqma de aqmeq laer aertaq arlawr. Nar พระเจ้าเป็นแสงสว่าง nawr ardov muiq-eu paeqyaq arlawr, aqcu arlawr, eu noeqmawr mya de cu de arlawr, tif laer boftaq ngaq arlawr. Nar น้องนนท์รักเดียวเนาะ เขาบอกว่าอธิษฐานเผื่อแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปให้หน่อยครับ ให้พระเจ้าประทานคู่พระพรที่เชื่อในพระเจ้าให้น้องเขาด้วยครับ เราแยกกันด้วยดีเนาะ โอเค ให้อธิษฐานเผื่อแฟนเก่าเนาะ nar ชื่อมาลี aqmeq laer aertaq ngaq arlawr. Nar ฝนหมอกโปะ สู้ค่ะพี่ พระเจ้าอยู่กับเราทุกวินาที อาเมน พระเจ้าอยู่กับเราทุกวินาทีเนาะ nar miqja laer maqsiq, miqcar laer maqsiq arlawr. อาเมน กำลังใจจากคนรอบข้างสำคัญมากค่ะ เวลาขาดกำลังใจ เวลาขาดกำลัง และการที่มีเพื่อนๆ ที่พี่น้องอธิษฐานเผื่อ เป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆ ค่ะ วันนี้หนูมีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รักหนู เหมือนความรักของพระเจ้า ปัญหาที่ใหญ่ดูเล็กไปในทันทีเลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเพื่อนๆ ที่ดี ขอบคุณพระเจ้านะคะ Nar miqseu mayeu laer taq-euq อธิษฐานเผื่อคนในหมู่บ้าน พระนาสวรรค์ โอเค saqlaq lawqjeuq arlawr พระนาสวรรค์ และเผื่อเราที่เจ็บขาปวดสะโพกและปวดหัวหน่อยนะคะ saqlaq pyaeq jir ni arlawr พระนาสวรรค์ gar sheuqghae luf-eu saqlaq pyaeq jir ni arlawr โควิด narluf nga arlawr mawrluf ma saqlaq-awr de arlawr guiqlanq khawf shar caw luf ma de arlawr heujeq miqseu laer kur-eu gharduq khawf guiqlanq shar caw taef arlawr โควิด awr โควิด ni hmq mae lawr arlawr nar Miqyaer maqsiq nya nar yawbae oer tiq ghaq hawr nae aqyawf taef Kalizaq geuflar-awr nae yawbae yawf jir gharduq heulof-aer nga lawr. อาเมนเนาะ อาเมนค่ะ หลายอย่างเลยเนาะ สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะพ่อ aqda lor khawf hawluf nga de แล้วก็อะไร มีคอมเมนต์ใหม่ ว้าว อาข่าไทยเก่งหลายภาษาเลยครับ ไว้มีโอกาสกลับไปเรียนครับ ว่าแต่มีสอนออนไลน์หรือเปล่าครับ นี่ค่ะ กำลังสอนออนไลน์นี่เลยนะคะ เรียนผ่านที่นี่ได้นะคะ โอเค heumya ni nga arlawr aqyuif nyir deuq heumya ni nga, ntsaq pov-aq, awqsoe guiqlanq shar caw-eu yawma ma laer ya aer nar arlawr aryuif oerbar lawr, par kawv paw saqlaq artsaq paeq ya arlawr โควิด nar-eu nar saqlaq arjeuq teugar par nav saqwaq gar โควิด nar-eu yawma ma laer aer ngae tiqjawr lawr lawr aqyuif nyir deuq-aq nar aryuif awq, aryuif awq nar nuima ircuf danqdanq-aer heulof-aer ghae nga arlawr nar, guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer nar awqsoe nawr nawr arlawr, aqyawf-euq baq oer gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga arlawr. Aqgar yawluiv laer aqnyir saqlaq daqyeq lar lawr. Nar hawpaw nae aqyawf caf keuka toeqnaeq nawq-a de aqnyir saqlaq daqyeq lar aqyawf nae yawluiv luiv laer bofnaeq laf nga guiqlanq shar caw jeq arlawr. Tiq nar aryuif aer laer mae laq โควิด narnuq, aryuif arnuq โควิด narnuq arlawr nar nyiq hmq tiq hmq nar beu saqlaq ma-awr guiqlanq aqyawf paeqyaq gharduq-awr Kalizaq pyeuflarni nar heu nar nyiq ghaq tiq ghaq nga lawr smr hmq tiq hmq nar yawqjir Miqyaer-anr maqsiq-eu nya nar awqsoe saqlaq pyaeq aqjeq paw laer par nav saqwaq heujeq โควิด nga lawr. Nar heu nar awqsoe aer lof aqyawf yaqkhaq nae nymr par leur nya-awr nae Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf khoer ciqbir yanya ni laer mae arlawr. Heu ภาษาพม่านี่ล่ะคะ แฟนเก่า ภาษาพม่า heu nar awqsoe aer heu lawr. Aqyawf jeq ภาษาพม่า nae bof laf nga lawr. Hawgaer ba ဆုတောင်းပေးမယ်နော်။ လက်တွဲဖော် ဘုရားရှင် ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ လက်တွဲဖော် တွေ့ဖို့အတွက် ဆုတောင်းပေးမှာပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Guiqlanq shar caw naeq ma de. Teumirnae haeqlaer bi ma arnyaf bi ma. โอเคค่ะ ได้ค่ะ Ngaq kawv mirnae โควิด nar beu saqlaq-anr ghaq pu nar saqlaq โควิด nar aqyawf siqnya mirnae saqlaq ma nae bi shar caw ma de. Ngar nar awqsoe par mar nae bofnaeq ma dawq-anr nae bofnaeq laf-euq nar aqyawf yaqkhaq nae ghawq ir-awr nymr par ghof-ir nya mir Miqyaer guiqlanq jaceuq ma nya hawr nae Miqyaer nae bifnaeq laf-euq baerjaev-anr yanya ni aqyawf povmawr nyani gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer nga. Nar beu nyiq hmq tiq hmq nar beu yawqjir aqyawf lafkhoer yawqjir heugar tsawrmyanr maqanr nga arlawr. Aqyawf taef-aer Miqyaer siqnya nae aqyawf pyaeq yawqjir khawf Miqyaer siqnya larni aryiq peu laer kur, aryiq peu laer kur. Nar โควิด nar saqlaq ma nae bi shar caw ma de arlawr. โควิด khoer nar nyiq kawv hawr nae aryuif tiq ghaq jawrshar maqdov laer heudeuq gharduq nar saqlaq ma bi shar-awr ngar nar heu nyiq jeq gharduq arlawr. Aerkhawf ni nganyaf taef mr-eu nymrcif hawnui aqyuif nyir deuq awqni guiqlanq shar caw de. Aqnymr arlawr aqyuif nyir deuq nymr 109 ghaq, 109 ghaq jawrluf nga de arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. 110 ghaq arlawr, 109 ghaq 110 ghaq arlawr, 100 ghaq jeq jawrluf nga arlawr. Yawqha navluf-anr arlawr aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma mae ngar. Jeq ngar baeqter shar nae nawr shar-eu laer laf yawq. Saqlaq ma jeq ter bi shar yawf shar-eu nar ngar shar ma de. โควิด gharduq hawr-eu aryuif awq gharduq laer guiqlanq shar ma de arlawr. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-eu nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqdui dui mya nymrcif aryamq lafkhoer ngamaf murjur jur-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya la laer nawq-euq yaerbof yaerdawq nae marjawv ni teugeuf ni ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer ngamaf murjur jur lar-eu aqgeu jeq nya. Ngaq ha-euq murjur jur-eu jeq aqgeu jeq nya. Ngaq ha-anr murjur jur lar-eu aryamq aqgeu yamq nya laer ngamaf yawmuiq-aer dzardziv dziv nya-awr tserpav nya-awr nae murjur jur lar-eu jeq-anr maqngeur-eu yawqjeq yawq-anr ngamaf dawqpae taq-ir nyani gharduq Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr siq. Haeqnymr ngamaf noeqkeuv duidui mya gar ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr dzawgeuf-eu lafkhoer guiqlanq bishar caw ni gharduq aer-anr laf-euq Miqyaer-or, haeq par nav saqwaq-anr gar jawrluf-eu heugar aer-anr lef-eu aqnyir heu pyaq-eu lafkhoer khawf ni-aq ngeur nar, gawr narluf-eu ghawqmya ghaq-eu gharduq Miqyaer-or, haeqnymr ngamaf noeqkeuv nar, saqlaq arjeuq paeq ya khawf ngeur, arlawq saqlaq lawqjeuq paeq ya khawf ngeur, Miqyaer-or, haeq aqyawf paeq ya gharduq nawr jawr nae lavsav taqnaeq laf hawr-eu par nav saqwaq-anr pu pu lanr ni Miqyaer-or, haeq nawq-aq lar-anr anaeq ma. Covid nargawr baqdanae shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmya jeq yatanq puq-awr, mr dzaq khawf dawr-eu jeq maqyaef maqca ni shaqluf-eu gar Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Khoernav maqtser, nuima lafkhoer Miqyaer-or, nuima lafkhoer suqsaq luf-eu teu, haeqnymr nae nuisar of-eu jeq tsof ngaer ni ghae-eu jeq Miqyaer-or, nawr bi keuvle-awq. Aqyawfmaf-anr nawr toeqciv naeqlaf lawr. Khoernav maqtser, haeq saqlaq artsaq paeq ya-eu yawfjir Miqyaer-or, haeq yawf paeq ya khawf ni-a Covid baqda mirnae ghawqmya jeq-anr nuima suqsaq luf-awr nuinoeq shaqluf mae. Miqyaer-or, haeq yawf paeq ya khoertav khawf nawq-aq laf toeqciv-awr nae nawr sawv cur-eu jeq, nawr ghoer mr-eu jeq bi keuvle lawq. Miqyaer-or, nawq-aq lar-anr anaeq ma de. Heugar ngaq ha nae maqya aer keuv-eu ghawqmya gar maeqsawqlawq paw maqaer, wyanpaf par-eu paw maqaer, ghawqmya gar Covid baqda mirnae shaqluf-eu guvguv ciqciv-aer mr jeq sharkawv khawf ni-aq maqyaef ni, Miqyaer-or, ghawqmya gar shaqluf-a siq. Haeq heu nawq-aq lar-anr anaeq ma. Nawr maqjanr nya tiqjeq-ir maqjav. Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr jan-anr lafkhoer nawq-aq lar-anr anaeq ma de. Nawr cawba, nawq cawba-eu jeq, nawq ghawqshaq gaq-eu jeq bi keuvle lawq. Khoertaef-aer maqngeur, haeq aryaef awq gharduq Miqyaer-or, noeqkeuv mir-a. Aqyawf nuima teu น้ำท่วมหัวใจ laer ircuf danqdanq-anr ghae-eu maqaer, arlawq nar หัวใจโต har ngeur jeq heu, aqyawf ghaeluf-eu heu Miqyaer-or, saq maqghawr dan nya-eu maqaer, aqjeq maqaer, Miqyaer-or, nawq-aq lar-anr anaeq ma de. Yawqjeq navluf-eu nargawr lavsav nya-eu ghaq nawr mae, nawr-aq Yehowa Raqfaq. Teumirnae Miqyaer-or, haeq aryaef awq maqaer, Covid nar deuq maqaer, nawq-aq lar-anr anaeq ma. Nawq-aq laf toeqciv-awr nae lavsav taqnaeq laf. Khoernav maqtser, yahaw savluf-eu, Covid nar-eu deuq-anr yahaw savluf-eu maqaer, haeq aryaef awq-anr yahaw savluf-eu maqaer, yawfjir deuq-anr Miqyaer-or, nawr ghaq lanqnaeq lawr siq. Tiqbyan tiqlof nawr ghaq bifnaeq-awr yaqmuiq jawrshar dov-awr yasiq jawrganr maqaer, tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq laf-awr nae, haeq วิกฤต heu hmq dzeur nyani gharduq yawqghaq navluf naeq-aer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq ma de. Nymrcif yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryaq-anr candaer nae haw naeqlaf-eu yawqghaq navluf khawf ni nawq guiqlanq bi keuv lawr. Miqyaer-or, nymrcif hawgar nae ngaq ha ma-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer aerlaf-eu, Miqyaer-or, heudeuq taef-aer maqngeur khawf ni, nawr yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aernaeq khawf ni Miqyaer-or, nymrcif heulof tanqshar mawf mir-a. Yawqjir lafkhoer Miqyaer-or, yawqha tiq ghaq taef-aer Yeqsur Kali-anr hageuf-awr Miqyaer nawr jawr paw uvlar nuideuq maqya uvlar-eu siq khoer, nuima lafkhoer hawqshar saq-aer ghae coeqtanq ciqdur lar jeq ghawqmya jeq yamawr jeq ghawq jav taef-a. Aerkhawf ni Miqyaer-or, nuijan hmq sif-awr nae, aqyawf nae zif-eu nuijan baqdanae, aqyawf-anr haw-awr nae, aqyawf daef gar jawr gar haw-awr nae, Yeqsur Kali maqdir daef Miqyaer pyeuf nga laer daefmaeq daefmawr naeq-aer nae, aqyawf pyaq yawqjir lafkhoer maqaer, gardanq garjir jawr-eu deuq maqaer, Miqyaer-or, nawr jawr paw uvlar ni, iqnan nawr heughaq daefzir-anr zmq-anr nae gar mr naeq mae laer jan ma Miqyaer-or de. Miqyaer-or, nawr tsawrmyanr nae siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq lafkhoer aernaeq ma, yawshawr saflar gar mr naeq siq. Hawr nae Miqyaer-or, iqnan yawqha cawq naeq-aer maqtsaq maqjoer ler mirnae, Miqyaer-or, yawmuir paq-aer ghawqghae-awr nae, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq baerjaev-anr dawqnmq ma laer aertaq aerlaf heu ghawq ni Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, iqnan gardzaq garkawv maqdov larni yawmuir paq-aer ghawq-ir nya mirkhanq guiqlanq huiqma hawr nae, aqyawf aer-eu lof-aer Miqyaer-or, nawq nae bifnaeq laf baerjaev mawr ngae keuvni aqyawf dawq ma laer aer-eu lof-aer, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer-or, nawq nae laeqhmq taq baerjaev mawrnya ni nawr yawdaef shir gar mr naeq mae laer jan ma. Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma de. Yawshawr saflar nawr jawr nae gar mr naeq siq. Nymrcif lavkav hmq-anr cantae nae hawnaeq-eu yawqha nawq daefzir khawf ni, aqgeu dzerdzaq lof-aer, aqgeu dzerdzaq guirdeuv deuv nmr-eu, aqgeu dzerdzaq murjur jur lar nga laer, murjur jur nmr gar yakamq nmr nga laer Miqyaer nawr dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae murjur jur lar heugar Miqyaer-or, tiq nawq-anr dawqpae taq-awr nae, nyiq nawq-eu ghaq-anr ghoe-awr nae, nawq jawrgar nae yasiq jawrgar ya-awr nae, Miqyaer-or, aqjox-aer deuv ghaq nya, aqjox ghaqler nya paq nga nae nawr garma pandanr nae sheuq naeqlaf mae laer jan ma. Yawshawr saflar-or, nawq-anr khawf ghaq ghoe ma de, nawr jawr nae sheuq naeq siq. Nymrcif aryaq heu, Miqyaer-or, nawq yaerbof yaerdawq-anr aertaq-eu lof-aer ngaq maqya gaq-awr, daefzir lafkhoer dzawgeuf-awr nae cirtanq gar-ir uqtaf, maeqhu paw daef davlef ngae tiqjawr, nawq ghaq ghoe-awr nae murjur jur gar ghaqler yani, nawr jawr nae par sheuq naeqlaf siq, cawba naeqlaf siq laer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq-or, arlawq nymrcif ardanqbae-anr nae gheurciq arsaq saq ngae keuvni nymr keuvni 100 taf khof ghaq jawr nga siq arlawq. Guiqlanq huiqma nae nymrcif nganyaf naeq-aer yamawr lar-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae tiqkawv lof ghaq yajawr geuflar-eu aryamq nya mirnae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Hawr nae aqyuif aqnyir deuq, nyir shaw cif khawfni yaerdawq kawq-eu tif arlawq, paqma dir nar saqlaq arsanq aryamq pyeuf aerkhawfni aqyawf maqdan mirnae, nganyaf naeq-aer yamawr joer nga siq arlawq. Nyir shaw khawfni, oqsoe tsawrmawq laer aer lawq, tsawrmawq nmr teu nar mawq-ir nmr maqngeur aerlawq. Aerkhawfni heubeu arciv heugar jawr-eu taf nar beu arciv aerkhof khof lar mirnae aermawf jeq pyeuf-awr ni maqmawf-ir-a siq arlawq. Oqsoe arlawq maqmawf-ir siq cav ni, nuima khawfni maqmawf-ir siq arlawq. Miqyaer lafkhoer yaqguq pyeuf ma de. Teumirnae nganyaf naeq-aer nyir shaw parya mawr joer lar nga siq. Nyir shaw shiqmawr geuf-anr nae tiqkawv lof-aer mawr joer ma laer aqyuif aqnyir nymrcif hawnu yawqha navluf khawfni kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae nymrcif nae noeqtaq de, nyir shaw cif aqjeq gharduq guiqlanq bi sar caw mawf nya laer aer-anr laf de. Nar nawqha yabof khof laf awr ni, tiqpov lan nar arlawq nawqha nae bof khof lar ngaq ha gui ngae gui laeq nar khawf iqbax sar pyaeq ma. Aqyuif aqnyir deuq de ngar nar, ngar taq dawq maqgui nya nya aqyuif aqnyir-eu aer-awr ni, saqlaqma ngar purcoer jawr ma aqyawf gui nya mae. Paqsaq parmar nar aqyawf maqgui nya, ngar purcoer jawr mirnae ngar gui naeq ma. Teumirnae tiqghaq khoftof pyeuf nar khofpyaef laer aer mae lawq. Khofpyaef khoftof. Aqjawr nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae mandawq nae khawfni bofnaeq laf nya mae de. Hawr nae paqsaq taq khawfni bofnaeq laf nya, paqsaq aqkaq khawfni bofnaeq laf nya mae lawq. Aqkaq dawq nawqha nae bof lar ngaq ha maqgui dov nya gui laeq nar khawfni iqbax sar pyaeq ma aqyuif aqnyir deuq de. Aerkhawfni ghaq ba ma ba ni bofnaeq laf, nawqha nae bofnaeq laf teu lawr. Ngaq ha yawduir ma-aer ghaq pyeuf nya. Ghaq tiqdawq-ir maqngaeq nya laer lafma bifnaeq laf taef-awq ni ya hawmawr taef arlov nymrcif lafma khawf myaq gar nae, myaq gar nae-aq, lafma teu ya hawmawr taef-awq ni arlov ghaq ya lar gar nae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha navluf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif nar hawmyanr maqngaeq-aer gar nae ya ghawq-ir nga de aqyuif aqnyir deuq. Tiqpov-aer maqsiq, ABS oeq jawr mawf deuq arlawq ngaq siq bala-anr pan ma de. Nuighaq-anr maqngeur ABS oeq, ABS oeq jawr nar saqlaqma bordawq jawrgar tiqpov laer dov laer aer le khawf ya mae. Aqyawf nar Pakistan paw arlawq, yaerbof jawr paw tafler nae hawnmq-eu aqyuif ghaq pyeuf mae de aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae tiqpov taef-aer, tiqpov taef-aer aqgeu paw hawnmq-a laer aernaeq ma lawr. Teumirnae aqyawf-anr beu teu khawfni tov le nya, aqyawf khawfni aernaeq le nya mae arlawq. ABS oeq arlawq ngaq siq bala-anr pan ma. Hawr nae ABS smr hawr ABS kof khawfni ngaq siq bala-anr pan ma aqyuif aqnyir deuq de. Nymr pov jawr-aq pan ma de. Heu khawfni saqlaqma aqyawf jawrmir aer le de. Saqlaqma bordawq jawrmir-anr ABS smr, ABS kof khawfni aqyawf-anr aer le nya mae arlawq. Oqsoe guimawr-aer le yawf nga. Aqyawf-anr khawf yaerbof jawrle mawf mir-a jeq. Teumirnae jawrle-awq laer kurcawq ma de. Aerkhawfni tsawrmyanr paqsaq taq mirnae ngaq-anr maqgui nya nya, aqyawf guiqlanq dawqmaeq nmr ngae bof le mirnae lawr. Teumirnae jawrle-awq laer kurcawq ma de. Aqgeu jeq jawr mawf laer maqbof khof laer mae. ABS oeq khawf muiq-a, smr khawf muiq-a, kof khawf muiq-a, jawrle nya mae arlawq. Ngaq siq bala-anr pan ma de arlawq. Aqyawf nae ngaeqtaq video clip heu khawfni ya hawmawr deuq khawf jawr paq. Teumirnae kurcawq ma arlawq. Nyir shawq cif nganyaf nae yamawr-awr sarpaeq cif oeq mir ngae mirnae yaqguq aryamq, yaqguq deuq nae yamawr joer mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, heujaw khawfni cantae-aer nae hawr nae nyir shawq cif khawf sarpaeq cif khawf tiqkawv lof mawr joer ma laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif-aq gar nae ya ghawq-ir nga arlawq. Gar nae ghawq-ir ma de. Teumirnae nyir shawq cif joer ma. Nymrcif hawnmq-eu yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer bosav de. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mr le nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Hawr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawq damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngamawr dawr nawr damq naeq ma.